Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab ntau hnub no nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no thiab, mas kuv zoo siab kawg li. Es hnub no los kuv kuj npaj tau zaj dab neeg lossis zaj xwm txheej uas tham txog maum phas txiaj nruas tua phim nyuj vais no. Es txawm zaj no yog ib zaj luv luv xwb los kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav nrog kuv mloog zaj no thaum pib mus txog rau thaum xaus, thiab sawv daws yuav muaj txoj kev lom zem xauv npo nrog kuv mloog zaj no. Lo lus hais tias maum phas no mas sawv daws yeej paub. Ua ntej lawv yuav muab hu ua maum phas no mas yeej yog ib tug neeg uas tua tsiaj ua tau heev li, yog ib tug neeg tsham zoov tsham tsuag ua tau heev li thiab. Nws yeej txawj me ntsis khawv koob nrog nws thiab. Es tag nrho cov neeg nyob hauv lub zej lub zos hauv yeej tsis muaj tus txawj npaum li nws lawm mas lawv thiaj muab hu ua maum phas no. Lub sij hawm ntawd ua ntej thaum tus maum phas txiaj nruas no nws yuav yos hav zoov ua tau li no mas nws yeej tau kawm khawv koob los ntawm ntau qhov chaw los. Ces lawv yeej hais tias cov neeg ib txwm lawv paub, kuj tsis paub thoob teb thoob chaw dav dav seb ua li puas muaj lwm tus uas txawj npaum li ntawd. Tiam sis hais li ntawd mas tsuas muaj kiag tus maum phas txiaj nruas no thiab muaj ib tug pub thawj thiaj li txawj cov khawv koob no tib yam nkaus xwb no na. Ces zaj no mas kuj yuav tham me ntsis txog lawv tej kev ua khawv koob no hais tias lawv ua li cas rau li cas. Kuv kuj tsis paub kiag tej lus thiab, tiam sis paub hais tias ua ntej lawv yuav ua lawv npaj qhov no qhov no. Tiam sis kuv yuav tsis muab tham ua ntej thaum pib no, kuv yuav tham ib nyuag pliag kom mus txog rau qhov ntawd kuv mam li ho tham txog tej kev npaj kev pib ntawd. Ces thaum ntawd mas hais tias tus maum phas txiaj nruas no yog ib tug neeg uas yos hav zoov ua ua tau, thiab maum phas txiaj nruas mas ua ntej yawg yuav ua ib cim teb nplej qhov twg no mas yawg yeej thaum uas mus aws cov teb tag mas yawg yeej mus ev nra ev txhuv tej txom txom khuam phom khuam riam sia riam tej ces mus rau puag pem tej caj qaum roob loj uas ncaj qhov uas yawg mus aws yawg cov teb ntawd ncaj ncaj puag pem, mus deb heev kom tsim nyog ntxim li hais tias muaj tsiaj nruab nrag muaj tsiaj hav zoov lawm no mas. Yawg mus txiav xyoob txiav ntoo txhos ib nkawm xyoob ib nkawm ntoo ntag no lauj, ib nkawm xyoob nrog ib tug xyoob nrog ib tug ntoo ntag. Ces yawg hais mas hais tias txhos cov xyoob cov ntoo no ces nim no kom cov xyoob cov ntoo no ua xyoob ntoo txwj ntoo laus ces tav nqaij txwg nqaij laug los mus rau nram yawg cov teb. Ces thaum no ces koj ua teb ces txawm koj ua teb hav txiv yeem xwb los nyuag kauv npua teb mos lwj nyuj qus yeej los mus nyob ntawm koj tej ntug teb, nyob ib cheeb tsam ze ntawm koj cov teb ntag. Ces koj yeej tsis tau mus yos deb li no na. Rau qhov nim no lub niag sij hawm ntawd ces sawv daws leej twg los yeej maj maj liaj maj teb, ces yog koj niaj hnub mus yos xwb ces yus tej liaj tej teb yuav tsis qig ces maum phas txiaj nruas thiaj li pheej ua li ntawd, kom tej xyoob txwj xyoob laus ntawd tav nqaij txwg nqaij laug los ces yus cia li tua nram ib cheeb tsam ze yus nim no tej liaj tej teb xwb mas thiaj li yuav tau sij hawm los mus pab poj niam me nyuam no na. Ces thaum ntawd mas maum phas uas nim no txiaj nruas no mas hais tias yawg tav nqaij txwg nqaij laug los li ntawd xwb mas tau tau nqaij no na. Ces thaum ntawd ces cov kwv tij neej tsa nyob tag nrho rau hauv lawv lub zos hauv, lub sij hawm no lawv lub zos no yeej tsis coob na, heev kawg los ntshe xyov puas txog 28. Leej twg los tus yeej caum maum phas txiaj nruas mus ua teb xwb no lauj. Txhua txhua xyoo yuav mus aws teb yuav mus pib ib daim teb qhov twg mas sawv daws cov kwv tij neej tsa hauv zos hauv yeej tuaj nug maum phas txiaj nruas seb yawg yuav mus rau qhov twg ces sawv daws mam li tib txhij mus aws ua ke xwb. Ces peb Hmoob mas ua ntej yuav ua ib daim teb qhov twg no mas sawv daws, txawm hais tias yog yus xwb los yus yeej yuav tau mus aws ua ntej. Ho txawm yog muaj kwv tij neej tsa nrog yus los yus yeej yuav tau mus aws ua ntej. Ces yeej ntshai ntshai tsam muaj neeg txeeb ces yeej mus aws mus ua mais phua li ntawd. Mas yog thaum ntawd hais tias yog lawv txhob khuv xim lub zog mus aws no es hais tias txawm aws ua ntej lawm los rov qab pauv mus aws dua lwm thaj tshiab no ces tej zaum yuav tsis muaj tej xwm txheej zoo li no no los mas. Lub xyoo no ces hais tias maum phas txiaj nruas yuav coj lawv mus ua teb rau puag tim ib lub hav zoov laus. Ces ua ntej ntawd ces yawg txawm ntim txhuv ces yawg txawm tuaj mus txhos xyoob txwj xyoob laug, txhos ntoo txwj ntoo laus puag pem caj qaum roob puag sab nraum ub, kom cov ntoo txwj ntoo laus no tav tsiaj tav nqaij txwj nqaij laug los mus rau lawv no los mas. Ces yawg txawm tuaj lawm no na. Ces yawg tuaj mas yawg yeej ntim txhuv ntau tuaj mus pw thaj tsam li 10 hmo zov cov nim no ntoo uas yawg txhos ntawd, cov ncej yawg txhos ntawd, mas yuav tsum thaj tsam li 10 hmo ntawd, mas yuav tsum tsis pub ib tug vau tsis pub ib tug qaij li ntag no na. Tom qab 10 hmo ntawd mas koj mam li los mus tsev. Txawm nws vau nws yuav qaij los yog tom qab 10 hmo lawm ces yeej tsis ua cas lawm no na. Tiam sis mas koj yeej tau raws nraim cov kab ncej koj txhos ntawd ces nim no yog tus twg qaij thiab vau thaj tsam li ob zaug lawm ces tsis pub muaj zaum peb li ntag. Yog muaj zaum peb ces mus aws teb tshiab xwb, cov ncej ntawd yeej tuav tsis tau tsiaj los lawm no na. Ces yog hais tias thaum twg koj pom ib tug qaij lossis ib tug rho lawm no ces koj yuav tsum los mus pw ze qhov ntawd zov. Ces thaum ntawd ces Maum Phaj Txiaj Nruas yawg tuaj lauj, ncaj nraim tuaj mus ces ti nkaus rau puag pem caj qaum roob, puag pem qhov uas cov neeg yos hav zoov ua tau thiaj tuaj txog xwb. Ces pem no mas neeg yeej tuaj tsawg tuaj sib. Ces tuaj txog pem no pom lawv ib lub qub qua tsev, yeej qub qub lawm. Tej nim no yees tej qhab tej ces twb pos tag li, ho tej nplooj tej ces twb lwj tag lawm. Ces thaum no ces yawg txawm tuaj mus muab lawv lub qub qua tsev no kho no na. Muab kho ces yawg txawm pw ntawd ces yawg txawm pib txhos yawg cov ntoo cov ncej ntawd tav ntawm phua lub roob uas lub qua tsev ntawd, txiav lub roob ntawd rau puag tid li yus cuab ntxiab zaj tiam sis txhos sib sib xwb no na. Ib lub kwj ha mas txhos ib tug ib khub xwb, ib lub caj qaum roob tej lub caj qaum roob dav mas yus thiaj txhos txog ob khub tej peb khub tej xwb, ho yog tej lub caj qaum roob me ces txhos li ib khub xwb thiab no na. Ces yawg txawm pib kiag thawj khub ntawm uas lawv lub qua tsev ntawd, lub qub tsev uas yawg tuaj kho ntawd, qhov ntawd mas nyob npuab kiag pob tsuas rau sab tom ntej zog tod, pob tsuas mas pob zeb dub doog dam tod xwb no na. Ces yawg txawm pib txhos kiag ntawd txhos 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 mus ib hnub txog ntua rau puag sab tid nto plaws rov qab rau sab tid ntxeev kiag rau sab nraud, rov qab los lauj. Rov qab los ces yawg yeej raws nraim txoj kab ntawd los seb nim no puas muaj tsiaj tej los mus nphav cov ncej no tsam ho vau ho qaij li cas ces kho rau xwb no na. Ces yawg ncaj nraim los ces txoj kab ntawd mas tus twg los tus ntseg ntsees, tiam sis ua ciav yawg los mus txog ntua rau tom yawg lub chaw pw tom pob tsuas tom no, ua ciav nkawm ncej uas yawg nim no txhos tom no ho rho lawm, zoo li yog muaj neeg tuaj rho ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces yawg txawm hais tias, ua ciav tsis yog muaj neeg tuaj mus yos thiab los ua ciav tseem tuaj mus muab kuv nkawm ncej no rho thiab. Ces rho ib zaug li ntawd lawm ces tsis pub txog zaum peb li ntag no na. Txog zaum peb lawm ces zoo tiag ces yeej mus nim no uas aws dua teb tshiab lawm xwb. Ces koj los koj tuaj deb lawm thiab ces koj yeej tsis xav hais tias yuav mus pib dua tshiab lawm no no mas. Ces thaum ntawd ces yawg rov qab muab coj los mus kho txhos rau, txawm xav hais tias tej zaum tsam ib ntsis muaj neeg tuaj mus yos dhau kev ces lawv muab rho xwb. Ces yawg txawm los mus zov ib hmos na, ces ua cas tag kis kaj ntug ntawd ces txawm hnov tua phom pem caj qaum roob dhau qhov yawg uas txhos tus ncej ntawd puag pem tuaj ces yawg txawm hais tias, yog neeg ntag lauj. Zov tso, tos tso ib chim lawv los tso, kom lawv txhob rho tus ncej no, tej zaum yeej yog Hmoob nram zos xwb. Ces yawg txawm zov zov ib tav su na, tsis pom los li ntag ces yawg txawm tua phom nram no hu tso es kom los tso, yawg yuav maj mus raws cov ncej ntawd sab tid thiab tsam ib ntsis ho muaj tus vau tus qaij li cas no ces yawg thiaj tua phom nram no peb phom sib law liag. Tua tag nrho hliv tshuaj los kiag ke rov qab rau ntua rau, tua tag nrho hliv tshuaj los ke rov qab rau ntua rau peb phom sib law liag ces txawm hnov tua peb phom sib law liag pem thiab ntag no lauj. Ces ua ciav tua tag nrho teb pem tuaj xwb ces ib pliag ces txawm hnov los zig zuag zig zuag lawm tiag. Ua ciav los li ntawd ces los los ze yawg tsawv xwb ces txawm cia li ntsiag to lawm no na. Yawg txawm xav tias, ab, ua ciav txawv ua luaj li ne. Yog neeg mas ntxim li yuav los ncaj nraim los nram chaw pw lawm na. Thaum ntawd ces yawg thiaj txawm ua cuaj puam quaj, xuav ua cuaj puam quaj ces ua ciav txawm teb ntua yawg pem tuaj thiab. Ua kiag yij kau txawm teb ntua yij kau pem tuaj thiab tiam sis tsis los li ntag. Xuav hais tias kom los no los tseem hais tias kom los no rau yus xwb thiab qog yus xwb. Ces yawg thiaj hais tias, ub, ntshe tsis yog neeg pob tus no. Thaum no ces yawg siv yawg cov khawv koob lawm ntag no lauj. Yawg thiaj li txawm mus khaws nkaus tau ib daim txhib zeb tom uas nim no pob tsuas tod los ces yawg rov qab los mus muab tus ncej no txhos kiag rau, muab nkawm ncej no txhos kiag rau ntseg ntsees rau ces yawg txawm muab daim niag txhib zeb tso rau ntawd. Tus maum pha txiaj nruas no mas yawg txawj cov khawv koob no leej heev li no na, tseem tshaj cov khawv koob ua rau hneev taw thiab no lauj. Yawg muab kiag daim txhib zeb no tso plhuav rau ntawm lub hauv paus ncej ntawd ces yawg ua txuj mus tod ntag, mus raws cov ncej. Yawg yeej paub hais tias tus no mas yeej tsis yog neeg lawm, yeej yog yam uas xav xib tim los mus thaj plaub lawm. Ces yawg mus sim kiag ob peb ruam dhau plaws tod xwb rov qab hlo los ces ob tug ncej ntawd rho lawm thiab ntag, rho li qub lawm. Ces zaum peb ces tsis pub rho li lawm no na. Ces yawg ncaj nraim rov qab los txog ntua ces ub rho lawm ces yawg rov qab muab ob tug ncej no txhos kiag rau ces yawg txawm khaws nkaus daim txhib zeb ntag no lauj. Heev diam os, nws nim tsav heev ua luaj, nws twb tsis nco qab nqa nws tus hniav puas lawm sav. Txawm hais li no ntag ces khaws nkaus tau daim txhib zeb no, yawg los mus xuas qwb riag khob daim txhib zeb mas tsis paub hais, tus phim nyuj vais no mas quaj mas ua nws hav mas yeem lug ho, tsis paub hais li lauj, cuag li lov tej xyoob tej ntoo pem los mus dam ua si mas tawg plij ploj plij ploj ho, quaj suab txhij toob puas tsav yam mas suab mus npua qhuav mas quaj ntxhe laws ntxhe laws pem tuaj xwb ntag. Thaum no mas tus yawg txiaj nruas no hais tias, daim txhib zeb no ces yawg hais li ntawd xwb ces yog kiag tus phim nyuj vais no tus hniav puas lawm ntag, coj los khob li ntawd ces npaum nkaus koj xuas riam khob tus phim nyuj vais no tus hniav puas xwb ntag ces mob ntseeg nkaus xwb ntag no na. Yog ib tug neeg tub sab qhov twg, yog nws tuaj mus nyiag koj ib yam khoom lawm koj ua li no rau ces nws tus hniav ces yeej tsis rho thiab tiam sis mas mob ntseeg nkaus yeej noj tsis tau mov, ib hlis twb ib hlis noj tsis tau mov li ntag yog thaum twg koj khob daim txhib zeb ntawd lawm na. Mas yawg cov khawv koob no mas leej heev lauj, ces thaum ntawd ces yog tib yam pob zeb uas nim no yawg muab ua rau koj ntawd lawm ces muab ke ub ke no lossis muab sib khob xwb ces koj yeej nyob tsis tau li ntag no na. Mob ciaj mob tuag li xwb ntag, dab los li ho neeg los li li ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces zaum peb no ces yawg yeej paub hais tias tus tsiaj no mas nws yeej los xib tim thab yawg ces yuav los mus rho tus ncej ntawd txog zaum peb ces yuav nkim sij hawm, ho yuav rov qab mus aws teb tshiab los yuav tau rov qab mus txhom ncej tshiab thiab, txhom ncej txwg ncej laug tav nqaij txwg nqaij laug tshiab thiab ces zaum no ces muab cov pob zeb yawg thiaj mus khaws kiag tau cov pob zeb uas tom pob tsuas tod los, cov txhib tsua ntawd los ces yawg muab khawb rau, muab cov pob zeb no tso kiag ncig tag nrho rau nim no nkawm uas lub hauv paus xyoob thiab ntoo ntawd ces muab tso ncig tag nrho rau ces yawg sim rho ntag no na. Rho ces zaum no ces yawg tswm khov khov rau lawm ces koj rho ces cov pob zeb hauv sib txhuam mas tsis paub hais yawg tib rub cov pob zeb sib txhuam mas tus phim nyuj vais pem mas quaj ib zaj ib zaj li ntag no na. Thaum yawg rub kiag rho kiag ntawd es cov pob zeb sib tshiav mas tus pem mas quaj ib zaj ib zaj hais tias, yawg uas txiaj nruas hais tias mob hniav heev, ces nws mas quaj ib zaj ib zaj pem li ntag. Ces thaum no ces yawg txiaj nruas txawm hais tias tau lawm los muab ua khov kho rau lawm ces yawg txawm rov qab sim ua txuj mus saib cov tod seb nws puas los rho. Yawg mus kiag ob peb ruam tom ntej xwb ua ciav hnov quaj laus nkoos tom no. Yawg hais tias tau lawm ntag lauj, tau hauj lwm lawm ntag, tsam no mas nws tseev los rho nws yeej rho tsis tau, rau qhov hais tias muab ua li ntawd rau lawm ces thaum nws rov qab los rho no ces los rho ces cov pob zeb hauv sib tshiav sib tsoo ces mob nws tus hniav no na. Ces nws yeej rho tsis tau li, los rho thaum twg ces quaj ib zaj ib zaj xwb ces yawg mus ncig ib lwm los txog ob nkawm ncej ntawd nws tseem nyob nws li qub. Ces yawg thiaj zov zov li ntawd txog ntua rau hnub thib 10 uas yawg yuav los tsev na. Yawg thiaj mam mus hais rau cov ncej no li uas puag ta kuv hais ntawd, kom cov ncej no mas yeej meem ciaj ua ncej txwg ncej laug, ua xyoob txwg xyoob laus, ntoo txwg ntoo laus mas yeej meem nim no tav nqaij txwg nqaij laug los mus rau yawg nim no kom ze yawg teb qoob teb loo mas yawg tau hlob los yawg yuav qaij khob, tau yau los yawg yuav qaij dias li ntag. Ces yawg ho txawm hais ob peb niag lo rau tus phim nyuj vais ntawd thiab ntag no na. Yawg yeej paub hais tias thaum uas xub yawg sim ces yeej paub hais tias tus no mas yeej yog phim nyuj vais lawm. Yawg thiaj txawm hais ob peb lo hais tias kom nyias yeej meem nrhiav nyias noj, mas koj los koj txhob hais tias yuav muab kuv zeej thawj, ho kuv los kuv txhob hais tias kuv yuav muab koj li zeej thawj, Es koj, nim no hmoov hlob ces koj tau hlob, hmoov yau ces tau yau xwb, mas koj los tsis txhob thab kuv, kuv los tsis txhob thab koj li ntag no na. Txawm hais li no rau tag ces yawg los yawg kuj ho txawm nim no khaws tau, suav tau txhua txhua yim txiv tsev nram no, ib leeg ib lub pob zeb, ib leeg ib lub pob zeb. Yawg yeej paub hais tias tus tsiaj no mas nws yog ib tug tsiaj qus, tsiaj noj nyoog haus txias mas yus los yus yuav tau npaj thiab npaj rau yus tej kwv tej tij. Ces yawg thiaj suav tau cov pob zeb no los, es los mus txog tsev, los mus sab laj rau cov kwv tij hais tias, nim no ua tag li txhua txhua xyoo lawm, kev cai tej ces ua txhij vog lawm, tiam sis txawv kawg na, xyoo no mas sawv daws yuav tau ceev faj, seb uas ntxim li yuav ua teb tiv tsis nyog ces peb twb ho tsis tau lig thiab peb ho mus aws dua qhov tshiab. Cov niag kwv tij thiaj tias yog ua cas, yawg thiaj piav tsuj tsuag hais tias xyoo no mas peb kev nrhiav noj nrhiav haus tua tsiaj raws peb cov teb no mas tej zaum yuav ntsib qees tus tsiaj txawv thiaj hais tias yog tus phim nyuj vais no los mas rau cov kwv tij ces yawg kuj ho txawm hais rau lawv tias tsis ntshai thiab, kuv twb nqa ib leeg ib lub pob zeb no los. Yog thaum uas txhua txhua zaus sawv daws yuav tua tsiaj mas sawv daws yuav tau muab lub pob zeb no khij, yuav tau muab uas kom ke rau tus kav phom, ke peb teg ntawd. Mas hais tias thaum uas koj muab ke ntawd tas ces tus tsiaj no mas yuav rhiab hniav heev. Yog koj muab tsoo ces nws yuav quaj luag laws ntag no na, ho yog koj muab ke xwb no ces nws yuav rhiab hniav heev ces koj yeej ntsia nws yeej mooj tsis tau koj ces koj yeej ntsia pom tus ntawd ces yeej tsis yog tus tsiaj uas nws mooj thaum koj ntsia ntawd no los mas. Txawm los mus hais nqa cov pob zeb no los hais li no rau cov kwv tij ces lawv thiaj tias yog koj twb nim no ua hlob koj twb paub koj hais li ko ces tsis ntshai thiab, aws teb los laj laj mus aws thiab, rau qhov thaum ub mas yuav ua teb tib co kwv tij xwb los yeej yuav tau mus aws ces laj laj mus aws thiab ces twb aws tau tid lawm ces sawv daws mus luaj tid. Sawv daws thiaj li tuaj mus luaj teb. Ces muab cov teb luaj tag hlawv teb tag pib yuav mus cog nplej rau ces thaum no mas lawv yim uas mus ua teb es pw tid lawm los yeej muaj, ho cov uas mus ua teb rov qab los tsev xwb los muaj. Ces muaj li thaj tsam li peb plaub yig lawv pw tim teb tid no na. Yawg Txiaj Nruas lawv los lawv yeej puav leej ua teb tid pw tid noj tid haus tid li ntag. Ho muaj ob peb yim tub nyab los lawv yeej puav leej nrog yawg Txiaj Nruas lawv pw tid ua teb tid thiab. Ces sawv daws mas thaum ntawd ces ua ntej thaum lawv tuaj mus luaj ntawd los mus txog ntua rau thaum lawv hlawv tas yuav cog nplej ntawd sawv daws yeej mus yos yos na. Yeej ua li yawg Txiaj Nruas hais mas yeej pom tus phim nyuj vais no ua ntu zus no los mas. Koj yuav pom, koj pom ib tug tsiaj loj tsiaj me koj yuav tua mas koj muab lub pob zeb ntawd los mus kuam koj rab riam lossis kuam tej qhov uas kom yog hlau es kom nws nrov nrawj ntawd ntag ces ntshe tus tsiaj no yeej rhiab hniav li yawg Txiaj Nruas hais ces nws yeej mooj tsis tau koj ntag ces koj ntsia txawm ib pab ib npoj los koj yeej ntsia kiag pom tus ntawd yeej txawv dua ntais, ho txawm ib tug xwb los koj yeej ntsia pom li ntawd. Ces los ib pab ib npoj li ntawd lawm koj rau ntua rau lwm tus xwb, tsuas yog koj txhob tua nws xwb ces yeej tsis ua cas no na. Ces lawv sawv daws lawv yeej tua li ntawd ua ntu zus. Ces thaum no ces nim no los mus rau muaj ib tag kis na, muaj ob tug niam txiv no mas yog lawm tub nyab, nkawd tab tom muaj ob tug me nyuam, ib tug ntxhais, tus ntxhais hlob ntawd ces tab tom zov tus yau no los mas. Ces tag kis ntawd kuj ho tsis muaj dab tsi noj lawm thiab. Lub hav zoov ntawm lawv cov teb ntawd los ua li hais ntawd yawg Txiaj Nruas yeej mus tav li ntawd los ces tsiaj coob coob mus yos yooj yooj yim xwb ces mus lawm ces yeej tau xwb ces feem ntau ces yus mus ces yus yeej coj yus tus niam tsev nrog yus mus. Ces ob leeg mus ces kom tau ev nqaij sawv daws ob leeg sib pab ev nqaij los ntag no los mas. Tag kis ntawd ces nkawd ob niam txiv no nkawd txawm npaj ces nkawd txawm tuaj mus no na, ntxeev hlo cov teb ntawd ib nyuag qhov rov qab rau sab nraud xwb ces pom hneev mos lwj tshiab khi ntag no lauj. Ob niam txiv no thiaj li raws kiag tus hneev mos lwj no rau pem, ib nyuag ncua kev pem xwb ces ua ciav txog ntua pem no ces pom tus laug mas loj tsis loj kub mas nce ncau ceg tuaj pos nyas noj noj zaub ntawm uas tiaj ntawd ho tus yau ces pw tib pob sab tim hauv paus nim no uas xyoob tid ces yawg txawm qais zog phom rau, yawg txawm xav zoj hais tias ua li yawg uas Txiaj Nruas qhia tso ces yawg thiaj txawm thau kiag lub pob zeb ntawd los mus kuam kiag tib ke yav kav phom ntawd ces ua ciav yawg ntsia kiag tus zaum tim lub hauv paus xyoob tid mas tib tug dub nciab, ho loj tsis loj ntshe tseem loj tshaj tus laug ntawd no lauj. Ces yawg thiaj li hais tias, Ub, tus no mas ntshe yuav tsis khwv na. Ces rau ntua rau tus laug rau qhov nws yeej tua tsiaj li ntawd pom, koj muab ke li ntawd pom, tus tid yog phim nyuj vais los koj rau ntua rau tus tsis yog xwb ces nim no yawg uas Txiaj Nruas yawg yeej, thaum yawg yeej khi ruaj heev lawm ces tus phim nyuj vais no yeej ua tsis tau li cas rau lawv, lawv yeej keev tua tau li ntawd no na. Ces yawg thiaj lem hlo los mus rau tus laug loj ntawd ntag ces rau ntua rau ntag no na, tib teb rau ces tus laug ntawd vau hlo ntag no lauj. Ces tag nrho ntawd xwb ces ob niag los yeej tsis tshua tau luag thiab no los mas tua kiag ntawm phim nyuj vais xub ntiag xwb ces cia li muab luag tsuag tsuag ces es kiag ib leeg ib ceg los ces txog ntua tim ntav toj tim no xwb ces ua ciav tus txiv txawm nroo hais tias mob plab no ces txawm hais tias mus nim no plob sab tawm rooj xwb no los mas. Ces nyuam qhuav mus kiag nram qab ke xwb ces ua ciav txawm sim hnov dov ri ruag ri ruag rau puag hauv kwj ha. Tus poj niam thiaj raws ceev nrooj los ces los txog ntua hauv no ces ua ciav tus txiv twb sav tsam lawm no lauj, twb tsis hnov li lawm ntag. Thaum no ces tus poj niam thiaj muab tus txiv luag zog yuav muab ev los ev tsis tau ces ntshai lauj, ces thiaj khiav ceev ceev los rau sab nraum no. Los mus hu rau, los mus ua qw kwv qw tij hu ua nim no yawg Txiaj Nruas lawv tuaj ces thiaj tias, Ub, yog li ko mas yuav tsum yog tus sab nraud thab neb lawm xwb ntag nawb. Ces yawg Txiaj Nruas lawv rov qab nce kiag tuaj npaj riam npaj phom khov kho khov kho ces tuaj txog saum caj qaum roob saum no ces tuaj khob pob zeb, lub pob zeb uas hais ntawd, quaj nrov tsis nrov tim hauv hav tim no tuaj ntag no lauj. Ces lawv thiaj tuaj mus txog ntua qhov uas nkawd ob niam txiv tua mos lwj ntawd ces du lug tsis pom tus mos lwj li ntag. Yawg thiaj khob kiag ces quaj nrov tsis nrov saum ib tsob tsab ntoo qhuav tuaj ces yawg thiaj nce hlo mus ib nyuag qhov ze tsawv pem ces rau ntua rau tus pem tib teb rau ces poob nthav los ntag. Tus no mas yog tus uas yawg Txiaj Nruas yeej muab khi tau tus kaus hniav tus hniav puas li yawg Txiaj Nruas hais zoo zoo lawm no na. Ces yawg tua ces raug xwb ntag. Yeej hais tias kom txhob los muab yus zeej thawj no ces los muab lawm ces tua ces raug xwb. Teg rau ces tus ntawd tuag kiag lawm ntag no. Tiam sis tshuav tus loj no na, tus loj no mas hais tias yog tus mos lwj uas nkawd ob niam txiv no tua ntag. Tus no mas kuv yuav muab tham me ntsis, qhov no mas yuav ntau zog, thov sawv daws zam txim. Hais tias yog tus pub thawj uas txawj khawv koob li yawg Txiaj Nruas yug ntag. Thaum ub mas yawg Txiaj Nruas lawv mus kawm cov khawv koob no mas tib co khawv koob phem xwb no na. Ces tus kws qhia lawv mas nws yeej hais tias kawm cov khawv koob no mas yeej yog kawm los mus kho neeg los mus pab neeg xwb, mas sawv daws txhob coj mus ua phem. Ces yog hais tias leej twg coj mus ua phem no ces koj tua neeg lawm ces koj muaj kev npam ntag, koj tua txog lawm tsib rau tus ntag ces koj yuav mob yuav tuag, cov khawv koob uas yawg muab khi rau hauv yuav rov qab los tom koj ntag. Ces thaum no ces koj kawm tau cov khawv koob no lawm mas koj yuav nqhis ntshav neeg nqhis nqaij neeg heev no na. Tiam sis yog thaum twg koj nqhis nqhis no ces koj los mus nrhiav yam twg uas ib iab coj los mus rhaub haus, ces kom ib iab ces koj kuj ho tsis nco qab nqhis lawm ces ua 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 ces koj cia li swm ces koj cia li tsis nqhis ces koj thiaj tswj tau koj tus kheej los ua tus neeg zoo. Ces yawg Txiaj Nruas mas yawg nim no haus tau iab, ho tus pub thawj no mas nws haus tsis tau ces nws cia li xum mus haus ntshav neeg. Ces ua thiab ua ces ib hnub plaub tsib hnub ib hlis no mas nws mam li haus ib tug mas tom ib tug xwb mas tua ib tug xwb, tua cov pub thawj uas nyob ib zej ib zos ntawd na. Ces ua thiab ua ces li plaub tsib hnub no ces tua ib tug, ua thiab ua ces ib hnub no ces tua ib tug ntag lauj. Ua ua ces ib hnub no ces tua txog ob tug peb tug ces thaum no ces cov khawv koob uas hais tias tus kws ntawd muab khi nrog cov khawv koob phem ntawd tom yawg heev lauj, ces yawg mob yuav ciaj yuav tuag ces yawg thiaj li ua tsis tau li cas, yawg thiaj mus ntes tau tus phim nyuj vais no puag saum roob dub los ces yawg thiaj los mus muab khi li uas yawg Txiaj Nruas khi tus phim nyuj vais uas tus hniav ntawd ntag no na. Ces thaum no ces hais tias luag yog dab mas yog luag paub txog koj cov khawv koob lawm no mas luag hwv xyeej siab tshaj koj mas koj yuav nyiam tua npaum cas los tsis raug luag li lauj, koj yuav tsum txov kom tau nws tus tswv xwb mas koj thiaj yuav txov tau nws. Thaum no ces tus phim nyuj vais saud ces yeej ua li hais ntawd, nws yeej paub tas yawg nim no Txiaj Nruas cov khawv koob ntawd ces yeej yog tus pub thawj tod yug tus phim nyuj vais no xwb ces yawg Txiaj Nruas tua tag nrho ces lem hlo rau tus loj nrad ntag no na, rau ntua rau ua ciav phom nrov tawj xwb ntag, rov qab nta hlo rau phom nrov tawj ua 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 ces tso lawm nyuj ciab zeb ntais tuaj mus los tuaj mus tsis dhau li lauj. Rho tej plaub uas txhib nyug li hais ntawd coj los mus ntsaws tswm rau phom los tua npaum cas los tua tsis nrov ces ua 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 ces maum Pha tswv yim tws tag li ntag no na. Tus maum Pha txiaj nruas no hais ces ib txwm laus neej laus tsav li ntawd tua phim nyuj vais los tua, tua dab txeej dab qus los tua tsis tau tua ib tug heev npaum li tus no. Ces ua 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 ces maum Pha tswv yim tws tag ces khiav los. Tsis pom qab pab li cas lawm ces lawv khiav los ces khiav los twb tsis tau txog nraum teb nraum no ces tus nyab twb lawv tus tub qab lawm ntag, twb sab tsam lawm thiab ntag no lauj. Maum Pha txiaj nruas yeej hais rau lawv hais tias kav liam li nawb, tsam no tswv yim kawg lawm ces ua twj ywm sawv daws txhob kwv nkawd mus tsev li. Los ces los mus txog ntua tim zos tim no xwb ces tuag ob leeg ntxiv lawm thiab ntag ces ntshai dhau lawm ces tsis ua dab ua qhua li nawb, cov tuag no ces tas li ces maum Pha txiaj nruas lawv thiaj khiav. Khiav los ces lawv thiaj khiav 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 los ces los mus ncaj rau lub zos Pub Thawj uas cov Pub Thawj raug tus phim nyuj vais no tom tom puag tom tus Pub Thawj uas yug tus phim nyuj vais no. Ces mam los mus ntsib cov Pub Thawj no ces lawv thiaj los mus xwj, maum Pha txiaj nruas lawv thiaj los mus xwj ces thiaj hais tias cov Pub Thawj no mas yog lawv khiav qhov dab tom lawv heev thiab, thiaj nug ces thiaj tias, Ub, yog li ko ces ntshe tus Pub Thawj ko txawj kuv cov khawv koob thiab lauj, ntshe yog kawm tib tug kws. Ces zaum no ces kawg hais tias kom cov Pub Thawj no, thaum lawv khiav los mus nyob hauv los cov Pub Thawj no yeej tseem tuag tas zaj tas zog thiab no na. Ho cov Hmoob uas yawg txiaj nruas lawv coj los ntawd los yeej tuag tas zaj tas zog thiab ces thiaj hais tias kawg, yog li ntawd ces kom ib tug txiv tsev hauv coj yawg mus kom txog tus thaub Pub Thawj uas txawj txawj khawv koob ntawd seb nws nyob qhov twg. Ces thaum no mas koj los koj txawj ib yam, kuv los kuv txawj ib yam, koj los koj yog neeg, kuv los kuv yog neeg, hwv xyeej ces tsuas sib luag xwb na. Ho yog hais tias tus dab lawm no mas yog thaum txawj li koj lawm ntag ces koj hwv xyeej qis dua lawm ntag, koj tua ces phom tsis nrov, koj ua li cas los tua tsis tau li ntag. Ho yuav tsum yog koj hwv xyeej siab dua tus dab xwb mas, koj txawj dua tus dab xwb mas koj thiaj yuav tua tau. Ces thaum no ces thiaj hais tias kawg lub niam tswv yim uas yuav tsum mus nrhiav kom tau tus Pub Thawj ntawd xwb lauj. Li cas los tus Pub Thawj no yuav tsum txawj cov khawv koob li uas yawg uas maum Pha txiaj nruas no txawj lawm. Ces tus phim nyuj vais no mas li cas los yuav tsum yog hais li cov Pub Thawj no hais ces yuav tsum yog tus Pub Thawj tom no yug li ntag. Lawv cov uas txawj ntawd mas lawv yeej paub paub no na. Thaum lawv kawm mas kws yeej qhia muaj qhia txaus rau lawv, ces lawv yeej paub paub li ces thiaj hais tias yog li ntawd ces yuav kom sawv daws txhob tuag lawm ces kom tus Pub Thawj, ib tug Pub Thawj hauv coj yawg kev rov mus tom tus maum Pha uas tom tus yawg thaub Pub Thawj uas yug tus phim nyuj vais no. Ces thiaj li nim no hais li ntawd ces ib tug Pub Thawj hauv thiaj coj maum Pha txiaj nruas mus. Thaum no ces koj los koj yog neeg, kuv los kuv yog neeg ces koj los koj txawj li kuv, kuv los kuv txawj li koj, hwv xyeej tsuas sib luag xwb. Ces koj tua kuv los phom yeej nrov rhev, ho kuv tua koj los phom nrov rhev, leej twg xub qib leej twg ces tus ntawd xub mus xwb ntag no na. Thaum no ces nkawd tuaj mus nyas ntag lauj. Tus yawg thaub Pub Thawj tod mas nws tsis paub ces nws tsuas hais tias nws mas heev dua ntais xwb. Ces neeg zej zog los khiav tas ces nws maj mam txhib tus phim nyuj vais no mus tom ib tug zuj zus los mus rau nws noj xwb no ces maum Pha txiaj nruas nkawd thiaj tuaj ces tuaj mus txog ntua ces pom yawg lub tsev teb lub twm zeej nyob puag pem hauv zos ces tsis tau tsaus ntuj. Ces nkawd thiaj li zov zov ib pliag tsaus ntuj ces tab tom tus yawg thaub Pub Thawj no noj hmo ntag no lauj. Tib leeg xwb no las ib poj niam me nyuam ces nws tej dab txeej dab qus yeej xub xub muab noj ua ntej nws yuav noj neeg zej zog lawm. Ces nkawd thiaj tuaj ces maum Pha txiaj nruas thiaj nyom qhov tsev taw ntsis phom rau tib teb rau ces nkoj hlo hauv. Ces thaum no ces maum Pha txiaj nruas nkawd thiaj li mus hais tias tus phim nyuj vais no nws yug mas nws yuav tsum muaj yam khoom ntawd khoo. Nkawd thiaj mus xawb tsuag tsuag ntawm tej thaj ces du lug tsis pom dab tsi, thiaj mus khawb kiag cov qhov ncej txag ces thiaj khawb tau ib lub pob zeb dawb luaj nkaus nrig no nawb. Ces thiaj muab rauj los mus khob lub pob zeb dawb no ces tus phim nyuj vais pem ces quaj tawg ntho li maum Pha txiaj nruas ua rau tus tom zos tod thiab lauj. Ces tsam no ces tus phim nyuj vais pem ces qhov uas kuv tua phom tsis nrov ces yog qhov no xwb lauj. Ces maum Pha txiaj nruas thiaj li nim no muab lub pob zeb ntawd qhwv nkaus cia rau hauv plab tsho lawm ces tag kis ces mus nrhiav ntag no nawb. Hmo ntawd pw ib hmos tag kis xwb ces nim no ev kiag ib rab rau loj loj nram Pub Thawj cov lwj hlau thiab ev kiag lub phaj uas ntaus hlau ntawd ces nkawd ob kwv tij tuaj, tuaj ces tuaj mus nrhiav ces tuaj tuaj ib pliag ces khob ces quaj nrov luag laws puag saum roob tuaj. Tuaj tuaj ib pliag ces khob ces quaj nrov luag laws puag saud tuaj ces tuaj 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 ces tuaj txog ntua tsob ntoo nws nyob lawm ntag no na. Thaum no ces yawg thiaj xuas rab roob rauj no los mus ntaus lub pob zeb ntawd rau daim phiaj hlau, muab daim phiaj hlau tiag rau hauv ces ntaus ces tib tag lub pob zeb no tawg ntsoog ntxaws ces tsis paub hais tus maum phim nyuj vais, tus phim nyuj vais uas tus Pub Thawj no yug mas quaj heev tsis heev ho ua ntoo mas co qis txoog saud ces cia li swb raws tus ntoo saud los mas tib tug mas loj tsis loj luaj nkaus tus dais ho plaub mas ntev tsis ntev ntxhov txoog xwb ntag no lauj. Tab tom plas ntawd ntxhab ntxhab thiab ces maum Phaj Txiaj nruas rau ntua rau nruab tso tib tag rau ces dov zog los mus rau puag hauv Pub Thawj zos lawm no lauj. Ces nkawd cia li tsis caum, ces tag nrho li ntawd xwb ces ntsiag to lawm ces nkawd thiaj lav roob ntawd rov qab los rau puag tom qhov uas cov Hmoob khiav los mus ntsib cov Pub Thawj. Ces ntawm lub zos Phas Xis no mas tos lawv hais tias pas dej ntsuab pas dej ntsuab no thiab los yeej muaj ib lub pas dej ntsuab xiab nyob nram lub qab zog nrad. Ces yog hais tias tej hnub twg tshav ntuj nrig mas koj yeej tsis tau luag mus xauj lub pas dej ntawd li ntag no na. Ho ntawm uas lub zos Phas Xis no rov qab thaj tsam li ib hnub ke cov uas mus tau kev ces ceev ces thaj tsam li ib tav su dua kev, ces thiaj mam tuaj txog ntua rau puag tom tiaj ntoo dub. Ces dhau ntawm lub tiaj ntoo dub ntawd thaj tsam ib nyuag ncua kev ntshe tseem yuav deb li ntawm zos Phas Xis tuaj rau tiaj ntoo dub ntawd thiab ces mam tuaj mus txog rau puag tom nim no Pob Tsuas Xyoob Qeeg puag tom no. Ces thaum ntawd na, nyob rau hauv lub zos hauv mas yeej ib txwm zos Phas Xis no mas yeej tsis muaj liab muaj cuam li. Pom ces tsuas pom kauv npua teb los mus rau tsiaj lwm yam xwb ho liab cuam ces ib txwm yeej tsis pom muaj na. Ces tsuas muaj nyob rau puag sab tom uas Pob Tsuas Xyoob Qeeg puag tom no xwb. Ces puag thaum ntawd ces hauv lub zos uas Phas Xis hauv no mas yeej tsuas muaj tib tug yawg thiaj txawj ua neeb xob xwb ntag. Ho cov txiv neeb uas txawj ua neeb txwv zeej no mas yeej muaj ob peb leeg lawm thiab. Ces tus yawg uas txawj ua neeb xob ntawd ces lub npe hu ua yawg Nkaj Zeb no. Tiam sis mas yawg Nkaj Zeb mas tsuas txawj cov neeb xob tsib txig ntuj xwb. Ces yawg Nkaj Zeb mas yeej yog ib tug txiv neeb laus los lawv yeej paub tias yawg Nkaj Zeb no mas yog ib tug txiv neeb uas txawj ua neeb xob. Ces thaum no ces los mus rau lub xyoo no ces tus yawg lub npe hu ua yawg Vaj Lwm no. Yawg Vaj Lwm mas yawg yeej ua cov neeb uas nim no txwv zeej ntawd los lawm. Tiam sis los mus rau lub xyoo no ces ntshe cov dab neeb xob no los mus thawj rau yawg Vaj Lwm lauj. Ces yawg Vaj Lwm cov neeb xob no mas yog cov neeb xob cuaj txig ntuj no, cov hav heev ntag, cov uas dab zaj dab qus ntshai ntshai ntag no. Ces lub xyoo no ces cov neeb xob cuaj txig ntuj no los mus thawj rau yawg Vaj Lwm lauj. Ces yawg Vaj Lwm cia li mob, tej laus hais tias mob neeb mob neeb no na, cia li mob zoo li neeg vwm. Ces cov txiv neeb txwv zeej pes tsawg tus tuaj los tuaj mus saib kho npaum li cas los tsis zoo na. Ces thiaj li hais tias, Ub, yog li ces ntshe yawg Vaj Lwm yuav mob mus rau cov dab neeb xob lawm. Ces hauv lub zos hauv ces tsuas muaj kiag yawg Nkaj Zeb tib leeg yawg thiaj txawj ua neeb xob xwb ces thiaj mus caum yawg Nkaj Zeb tuaj thov yawg Nkaj Zeb tuaj ua neeb saib seb tsa seb puas tau yawg Vaj Lwm los mus ua cov neeb xob ntawd no los mas. Ces thiaj li thov tau yawg Nkaj Zeb tuaj tsa ces ub, tuaj tsa ces yawg Vaj Lwm yeej khais lawm ntag no los mas, tiam sis kuj ho tsis tau zoo thiab ua tsis tau tau thiab. Nce thaj ua neeb thaum twg ces zoo li tes taw tuag tag ho tsis muaj zog lawm. Ces lawv hais tias yog tim lub thaj, kho lub thaj mus rau cov thaj neeb xob los yeej tsis zoo, tiam lub thaj rau cov thaj neeb xob ntawd los yeej tsis zoo li. Lub rooj neeb muab tiam rau neeb xob los tsis zoo, daim thiv hauv tiam rau thiv hauv neeb xob los tsis zoo, tej tswb tej nruas ua li cas los tsis zoo li ntag. Ces thaum no ces yawg nim no Nkaj Zeb yawg thiaj saib saib tias, Ub, cov neeb xob no mas yog cov cuaj txig ntuj mas luag xav tau ib tug pob txha cuam los ua tus qws nruas. Ces thaum no lub hauv paus hais tias yog vim li cas thiaj pib mus rau nim no hais tias thab dab phim nyuj vais no ces yog vim yog los ntawm tus pob txha cuam yog ua cov neeb xob no ntag no na. Ces thaum no ces yawg Nkaj Zeb thiaj hais rau cov kwv tij hais tias, Ub, raws li kuv saib no mas Yawg Vaj Lwm cov neeb no mas yuav tsum tau ib tug pob txha cuam los mus ua tus qws nruas na. Yog tsis yog tus pob txha cuam ces tsis tau li ntag. Yawg Vaj Lwm ces yeej yuav mob cov neeb no coom kuaj uas cov dab neeb no coj yawg Vaj Lwm mus li xwb. Ces thaum no ces ua tsis tau tes, yawg Vaj Lwm nkawd mas tsuas muaj ob kwv tij xwb na. Yawg Vaj Lwm tus kwv no ces hu ua Txawj Toog no, ho yawg Vaj Lwm muaj ib tug tub hlob hu ua Tub Vaj no thiab. Thaum ntawd mas Tub Vaj yeej muaj hnub nyoog tej zaum thaj tsam li ze 30 nyob lawm thiab ntag no los mas. Ces thaum no ces thiaj hais tias tsam no ces niag no xav tau tus pob txha uas cuam no lawm, ces ua li cas los tsis tau, hauv zos hauv ib txwm los nyob tsis tau pom dua ib tug cuam, tsis hnov ib lub suab cuam kaus li. Ces lawv cov laus thiaj hais tias, ua ciav niag no yuav yuav tsis yuav lwm yam, yuav los mus yuav raug lub pob txha, tus pob txha cuam no lauj. Pob txha cuam ces kawg puag tom pob tsuas xyoob qeeg puag tom tiaj ntoo dub rov qab rau puag sab tom qhov uas pab cuam daj uas muaj muaj cov cuam dub phim nyuj vais no nrog xwb lauj. Ces tsam no ces xyov leej twg yuav ua cas thiaj yuav mus nrhiav tau cov pob txha cuam no los. Ces thaum ntawd ces luag cov uas nyob muaj kwv muaj tij uas ib nyuag kem me ntsis lawm, ces yuav mus los kwv tij tsis pub mus na, hais tias sab nraud mas mus mas yeej tsis los feem coob lawm xwb, mas yeej tsis tau luag mus li lauj. Mus ces heev kawg los tsuas txog ntawm tiaj ntoo dub ntawd los xwb, ho puag tom pob tsuas xyoob qeeg ces tod mas phim nyuj vais coob heev li no na. Pab cuam tom no mas yeej yog muaj phim nyuj vais nrog xwb xwb ntag, yeej muaj coob leej ntau tus mus ploj tsis los lawm. Ces cov neeg uas nyob muaj kwv muaj tij ces lawv yeej tsis pub lawv cov kwv cov tij lossis cov neeg mus. Ces tus yawg Nkaj Zeb no mas yawg yeej nyob tsis muaj kwv muaj tij no na. Poj niam los yeej lawm poj niam lawm thiab, ho kwv tij los yeej tsis muaj pes tsawg leej, niam txiv los yeej lawm niam txiv lawm thiab, ces yawg Nkaj Zeb yeej nyob ib leeg los laus li ntawd yeej haus haus yeeb no na. Ces yawg Nkaj Zeb ces thaum no ces yawg mus los yeej tsis muaj neeg cheem, yawg nyob los yeej tsis muaj neeg cheem ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces nim no txiv Txawj Toog thiab Tub Vaj lawv tsev neeg ntawd thiaj hais tias, Yawg Nkaj Zeb lauj, tsam no ces nim no tsis yog li lwm tus sab nraud, ho yog raug rau wb tus hauv tsev lawm. Ces wb ces ob niag tes li tes taw li taw xwb, ib txoj khawv koob dab tsi ib thaj neeb thaj yaig wb tsis tau ua dua. Ces tej laus yeej ib txwm cav nroo ntws hais tias sab nraum pob tsuas xyoob qeeg nraud mas muaj muaj dab phim nyuj vais no ces wb tsis tau luag mus thiab lauj, wb ob leeg xwb ces tsis pom qab mus. Tiam sis yog tsis mus ces ua li koj saib ntawd ces ntshe nim no hlob Vaj Lwm yuav nim no tsis zoo li. Ces thov koj tso, koj ua yawg koj ho coj wb tso peb mus, koj ua wb luag tso peb mus rau puag sab nraud seb, mus nrhiav seb puas tau ib tug pob txha cuam los. Ces thaum no nkawd ob txiv tub no nkawd thiaj li thov yawg Nkaj Zeb li no. Ces thaum no ces yawg Nkaj Zeb ua tsis tau tes ces yawg Nkaj Zeb thiaj hais tias, Yog li ko ces mus los mus. Ces yawg Nkaj Zeb thiaj li npaj ces nrog nkawd mus no na. Ub, lawv ncaj nraim tuaj mus rau puag sab nraum tiaj ntoo dub ces tuaj tsaus ntuj kiag sab nraum no lawm ntag. Txog ntua ntawm tiaj ntoo dub ntawm no mas rov qab rau sab tod koj yeej ntsia mas lub pob tsuas uas hais tias pob tsuas xyoob qeeg no mas yeej tsaus nti rau sab puag tod lub pob tsuas no mas. Tej laus hais tias muaj tos muaj phim nyuj vais no thiab los yeej xoo muaj no, tsaus nti ho loj li loj dav li dav rau puag sab tid xwb. Ces koj tuaj ntawm uas tiaj ntoo dub no, hav sis lav dub no tuaj mus rau puag tim pob tsuas xyoob qeeg mas tseem yuav thaj tsam li ib hnub ke los yog ib tav su dua kev thiab mas thiaj yuav txog. Ces thaum no ces cov niag tuaj mus pw rau ntawm uas tiaj ntoo dub no ces ntawm no mas neeg yeej tuaj tuaj mus yos txog, ces yeej tsis tau muaj dab tsi no na. Ces ua ciav lawv tuaj mus pw rau ntawm tiaj ntoo dub no hmo ntawd mas lawv ntsia rau tim uas pob tsuas xyoob qeeg mas ub, qhov cub mas ntsa pwb paug npaum nkaus li nyob hauv zos xwb lauj, npaum nkaus muaj neeg nyob sab tid xwb ntag. Tsaus ntuj kiag ces zoo li pom cub tawg ces ntsa pwb paug sab tid tuaj ces yawg uas nim no Nkaj Zeb yeej hais rau nkawd tias, Ob tug me nyuam na, peb mus mas yuav tau ceev faj tiag tiag na, yog tsis yog neb txiv ces peb yeej tsis tuaj lawm. Tiam sis yog neb txiv yog neb kwv neb tij ces kuv thiaj nrog neb tuaj. Ces peb mus mas yuav tau ceev faj tiag tiag na, Cov tid ces npaum nkaus li cov neeg hauv zos lawm ntag. Cov uas liab ploog liab ploog tid ces yeej yog dab phim nyuj vais dab ntxoog nkaus nkaus xwb. Mas mus mas yuav tau xyuam xim tiag tiag, peb mus mas nim no cov cuam dub mas txwv tsis tua na, tua ces tua cuam daj nkaus nkaus xwb. Ces koj txiv cov neeb mas yog cov neeb uas cuaj txig ntuj lawm ces yuav tsum tau tsom cov txiv thais cuam lossis cov maum uas loj loj npab ntev ntev lossis taw ntev ntev ntawd mas thiaj tau ib yag pob txha kom ntev loo thiaj tau los ua koj txiv tus qws nruam. Ces txawm hais li no ces hmo ntawd lawv pw ib hmos kaj ntug tag kis ces lawv rov qab sawv tuaj mus. Ncaj nraim tuaj mus txog ntua rau pem tim pob tsuas xyoob qeeg ces tsaus ntuj kiag lawm thiab ntag lauj. Ces hmo ntawd ces lawv tuaj mus pw ze lawm ntag no lauj. Lawv pw kiag hauv taw pob tsuas hauv no ces yeej hais tias tag kis mloog seb cov cuam no quaj qhov twg tuaj xwb ces sawv ntxov tsees mus nyas tua ces rov qab mus tsev xwb ntag no na. Cov cuam no mas yawg Nkaj Zeb lawv mas lawv yeej paub na. Cov cuam dub thiab cov cuam daj no mas cov cuam dub uas yog phim nyuj vais no mas nws yeej quaj ntev zog cov cuam daj, thiab pw mas nws yeej tsis pw ua ke na, nyias yeej pw nyias sab. Tiam sis nruab hnub ces cov cuam dub noj plawv kav theej hauv ho cov cuam daj noj txiv kav theej saud xwb no lauj. Ces thaum no ces hmo ntawd lawv pw ib hmos tag kis kaj ntug ces nim no tav caij qaib qua lawm ces cuam quaj ntsuag qees ntag no. Ub, mloog ces cov suab cuam daj mas quaj theem qis zog hauv no, ho cov suab cuam dub ces quaj theem siab zog saum tuaj ntag no na. Thaum cov cuam daj quaj ntsiag tag nrho thaj tsam li 5 nas this ntawd ces cov cuam dub tseem quaj li ib ob suab tom qab no ib ob zag ces mam ntsiag no. Ces cov cuam dub no ces yeej yog phim nyuj vais nkaus nkaus xwb ntag no lauj. Ces tag kis ntawd sawv ntxov ces yawg nim no Nkaj Zeb thiaj hais tias, Ua no na, peb sawv daws mus tid tso, neb ob tug me nyuam neb tsis paub xyuam xim ces cia kuv yog tus tua, tso peb sawv daws sib ua luag mus tid. Ces peb yeej kas tau chaw zoo zoo, cov cuam daj no yeej quaj hauv qab zog no ho cov cuam dub uas phim nyuj vais ntawd yeej quaj saum toj zog saud ces nim no peb ua rooj tua mus rau cov cuam daj no xwb ces rov qab hlo los xwb. Ces thaum ntawd lawv mas yeej tsis muaj teeb li na, maub xwb ntag ces ib pliag ces pom kom ua nim no pom kev zem zuag ces kom yus twb nyob hauv hauv paus ntoo lawm ces rooj tua rau xwb ces los tsev xwb. Ces thaum ntawd ces ub, cov niag nyas mus ces tseem maub xwb ntag no lauj, ces ua ciav mus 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 ces mus ze kiag ntawd xwb ces hnov nrov awb no pem pob tsuas pem tuaj mas tsis paub hais cov cuam ntawd dhia ntoo mas ri ruag ri ruag ri ruag rau puag pem ub tag lawm. Ub, tag nrho cov cuam ntawd ntxeev tag nrho rov qab rau sab nraud no na. Ces thaum no ces ub, ua ciav yuav mus nrov mas av ntseeg nkaws li ntawd. Tiam sis thaum no mas tus yawg uas Nkaj Zeb no mas yawg yeej txawj cov neeb uas xob no ces yog thaum twg tus tsiaj twg uas hwv xyeej tsis loj ua xwb ces yawg yeej tsis ntshai no na. Ho yog thaum twg tus uas hwv xyeej loj lawm ntag ces yeej ua nws plaub hau xob vog ntawd ces cov neeb xob uas tsib txig ntuj no xwb ces yeej kov tsis tau li ntag no lauj. Ces thaum ntawd ces cov niag cuam cia li khiav tag lawm. Ces yawg Nkaj Zeb lawv txawm nyob nyob ntawd ib nyuag pliag kaj ntug ces lawv ntsia no ub, cov plawv uas nim no kav theej thiab cov plawv npoom dub tid mas txi txi txiv tas zog ho cov cuam uas noj cov plawv no hauv hauv paus no los noj npaum ho cov uas de txiv saud noj los yeej noj npaum li ntag. Ces cov laus thiaj hais tias yog cuam daj ces noj txiv saum ntoo ho cuam dub ces rho cov uas txiv plawv, cov uas plawv kav theej no noj hauv av. Ces cuam daj mus saum ntoo ho cuam dub mus hauv av ntag no na. Ces cov laus lo lus mas yog los li no los. Ces thaum ntawd ces ub, hnub ntawd tua tsis tau thiab. Ces hmo ntawd ces lawv rov qab los pw ib hmos tag kis ces ub thiaj hais tias ntshe yog tim yawg Nkaj Zeb, yawg Nkaj Zeb txawj txawj ua neeb li ntawd ces ntshe muaj dab neeb muaj hwv xyeej mus thiab ces ntshe cov phim nyuj vais no thiaj ua li ntawd ces cov cuam thiaj khiav tag. Ces tag kis ces cia nim no uas Tub Vaj mus, Tub Vaj yog tus yau ces hwv xyeej tsis siab ces cia Tub Vaj mus no los mas. Ces lawv pw kiag hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis tas lub caij qub rov qab kav kiag tau cuam chaw pw ces kav tau cov cuam daj zoo zoo ces thiaj li kom uas Tub Vaj mus ntag no nawb. Tub Vaj ncaj nraim mus ces cov cuam daj ces tsis paub hais tseem nim no tab tom quaj tag nrho es nim no los mus tuav cov ceg ntoo zom zaws es yuav npaj mus noj txiv ntag no mas ces Tub Vaj rau ntua rau ib tug txiv thais cuam daj loj no lawv tib teb rau ces foob thav ces thaum no ces ua ciav hnov nrov ri ruag ri ruag ri ruag ri ruag puag pem roob los. Nkawd nyob tim no ntsia ces ob tug cuam dub mas loj tsis loj dhia ri ruag ri ruag los ces nrov toog rau hauv Tub Vaj hauv lawm. Ces thaum no ces ub tsis tau lauj, Tub Vaj ib leeg xwb ces tsis tau ces ob niag thiaj li sib tw dhia tuaj ces thaum ntawd Tub Vaj ntsia kiag qhov uas nrov toog nrad ces ob tug mas tsis paub hais ntsej muag liab ploog ho hauv siab liab ploog nrad ntxim kaus nyas rau yawg ntag. Tiam sis thaum ntawd ces ntshe nim no yawg uas Nkaj Zeb thiab txiv Txawj Toog nkawd tuaj ces ntshe yawg Nkaj Zeb mas hwv xyeej yeej loj ces ntshe ob tug tsiaj ntawd yeej tiv tsis tau no na. Ces hnov ri ruag ri ruag hauv tuaj ho yawg Nkaj Zeb nkawd hu nqa to hauv tuaj lawm ces ob tug txiv thais cuam dub ntawd thiaj li rov qab hlo lawm, nrov ruag rau puag nram qab ke lawm ces ploj ntais lawm. Ub, nqa kiag luag kiag tau tus txiv thais cuam daj no ces ceeb los txog ntua rau hauv tiaj hauv no ces yawg Nkaj Zeb thiaj tias tsuag tsuag mus. Ub, lawv sawv ntxov tsees los lauj ces hnub ntawd ces hais tias nyob rau ntawm phab pob tsuas uas Xyoob Qeeg no mas yeej muaj ib tug phim nyuj vais tus no mas yeej yog nim no nyob txiab niaj pua xyoo puag thaum ub cov Hmoob lawv tuaj tuaj mas lawv yeej ntshai ntshai mas yog ntshai tus no no na. Ces thaum no mas tus no mas nws nrhiav noj deb deb tas zog. Ces ntshe yawg uas Nkaj Zeb lawv tuaj ntawd ces ntshe tus phim nyuj vais no tsis nyob lossis nws tsis los txog rau thaj chaw no. Ces thaum ntawd ces lawv khiav los mus txog ntua rau puag tim uas nim no tiaj ntoo dub tim cov hav si lam dub tim no ntag no na. Hais li ntawd ces hnub ntawd ces yeej los tsis qig li ntag. Ces los los ib hnub sawv ntxov tsees los puag tid los ces los ces yeej tuav su noj ntawm kev los xwb no ne, tuav su noj ntawm tes taug kev los xwb ces yeej ev rawv tus cuam daj. Tus cuam daj ntawd mas tsis yog dab no na, yeej yog tsiaj yog cuam tiag tiag. Tiam sis cov cuam no mas yeej nrog cov phim nyuj vais cuam dub no nyob mas cov phim nyuj vais no mas yog leej twg tua ib phom es tus tsiaj poob nrov poog no xwb ces nws yeej los li ntag. Ces yog thaum nws los es los ncaj rau tus neeg lossis ncaj rau tus muaj hwj xyeej ces khiav lawm no. Ces ib chim ces tus uas hais tias hwj xyeej siab siab nrhiav noj deb deb ntawd no, ib chim ces tus ntawd los txog, ces nws mam caum qab los xwb no na. Ces ub, yawg Nkaj Zeb lawv los ces los tsaus ntuj rau puag tim tiaj ntoo dub tim no muaj ib lub qab zeb loj loj tas zog nyob tim no thiab. Lub qab zeb tim no mas yeej khoob lug ntag, tiam sis mas zoo li txheem tsis tshua khov ces lawv tsis pw hauv. Tiam sis hais tias muaj ib tug vaub kib muaj 12 lub qhov ntswg no na, tus vaub kib no ua qe rau hauv lub qab zeb hauv. Ces thaum ntawd ces nim no uas lawv los txog rau qhov ntawd tsaus ntuj ces ub, ntsia mus rau puag tim pob tsuas tid mas yeej rauv taws liab vog tid ntag. Dab ces yeej sawv los mus rauv taws liab vog tid ntag no ces ob niag thiaj hais rau yawg Nkaj Zeb tias, Ub, yawg Nkaj Zeb lauj, tsis tau luag pw ces peb mus kom dhau plaws qhov no xwb, tso es twb tau tus cuam no lawm ces maub mus kom txog ntua nram zos. Ces yawg Nkaj Zeb thiaj hais rau nkawd tias, Ub, tsis tau nawb ob tug me nyuam nawb, tej hav zoov no mas tsis lam tau luag maub. Tsaus ntuj no neb sim saib seb rauv taws liab vog tim pob tsuas tid xwb, mam li cas los yuav tau pw. Tag kis kaj ntug yog nim no peb neeg nim no yaj ceeb kev nrhiav noj nrhiav haus lawm mas peb mam li mus nawb. Ces yawg Nkaj Zeb txawm hais li no rau nkawd ces lawv thiaj los mus thob tsuag tsuag rauv tau ib lub me nyuam cub tawg rau ntawm qab zeb ntawd, npog tau lub nyuam tsev rau ntawd ces ua ciav tib pliag ntawd xwb ces txawm hnov hu los ntag no nawb, Vam, Vam, no los ntag tib lub suab mas los nkoos puag tim pob tsuas tid los ces ntsia kiag ces ib lub cub tawg tid ces yeej txav zog txav zog txav zog los ntag ces thaum no cov niag tsis tau luag li lawm ntag lauj. Ces yawg Nkaj Zeb thaum ntawd mas tseem nyob li puag tim pob tsuas tid xwb ntag. Ces tsis paub hais tias xyov lub suab pheej hais tias vam vam ntawd ces ntshe xyov yog tus cuam lawv tua tau los ntawd, ntshe tus phim nyuj vais no hu tus cuam no nws muab hu ua vam no los xyov ua cas li lauj. Ces thaum ntawd ces yawg Nkaj Zeb txawm hais rau nkawd tias, Ub, ob tug me nyuam lauj, tsis tau luag. Ces lub suab no hu ces yawg Nkaj Zeb ib ce yeej xob vog xob vog ces yeej thaj tsam li hais tias yawg Nkaj Zeb cov dab neeb uas tsib txig ntawd ces yeej ntshai lawm no los mas. Ces yawg Nkaj Zeb thiaj hais rau nkawd tias tsis tau luag ces kom lawv nkag mus pw hauv qab zeb. Ces thaum ntawd ces nqa phom tib si ces yawg uas nim no Nkaj Zeb hais rau nkawd hais tias ua no, uas Tub Vaj ces nws yog tus yau ces Tub Vaj mus pw puag sab tod, qhov ntawd mas ua ob nyuag theem, ces ib theem nyob dhau rov qab rau sab puag tod ces hais tias tus vaub kib ua qe, tus vaub kib uas muaj 12 lub qhov ntswg no mas nws ua rov qab rau sab tom rooj coog tom no. Ces Tub Vaj pw dhau rov qab rau sab tod lawm. Ces ua ciav lawv nyuam qhuav pw kiag ntsiag kiag ntawd xwb ces thaum ntawd lawv lub cub tawg ntawd, lawv los hauv no ces lawv yeej muab lawv lub cub tawg tua tag ntshai ntshai tsis tau luag tsam ib ntsis tus phim nyuj vais no pom ces ho los thiab no ces yeej muab tua tuag ces sab nraum zoov ces yeej tsaus ntuj dub nciab no na. Ua ciav tos nco xwb ces qab zeb ntsa paug ces hu kiag tib lub suab hlau nkoos ntawm ncauj qho ntawd tuaj ntag. Vam no kiag ntawm qab zeb ntawd tuaj ces thaum no mas lawv mas tshee nkuj nkaws lauj. Hais li uas tus Tub Vaj no thaum uas nws dim los tsev nws los mus piav ces thaum ntawd ces yeej hnov nim no yawg uas Nkaj Zeb thiab yeej hnov txiv Txawj Toog nkawd ces yeej tshee kib kauj kib kauj tod, ho Tub Vaj los yeej tshee nkuj nkaws tom no thiab ces tos nco xwb ces hnov nrov rog kib kuaj kib kuaj kib kuaj kib kuaj saum cov ntsis ntoo saud xwb ces tsau tuag ntais. Ntsiag to lawm ntag lauj. Ces ua ciav ib pliag ntev loo, thaum ntawd mas lawv yeej ib leeg ib lub ntais no, ib pliag ntev loo ces nim no ntsiag to lawm. Ces thaj tsam li uas nim no 30 nas this ntawd ntag ntsiag to lawm ntag. Hais li ntawd mas qhov uas thaum ntsiag to ntawd ces yawg uas Nkaj Zeb thiab txiv Txawj Toog nkawd ces twb tag lawm no na. Tus phim nyuj vais no twb los mus muab tau nkawd lawm. Tiam sis nim no Tub Vaj no ces yawg pw ntawm tus vaub kib rov qab los sab tom no. Ces tus vaub kib no mas hwv xyeej siab heev no na, nws thiaj li muaj txog 12 lub qhov ntswg ntawd. Ces thaum ntawd ces Tub Vaj txawm xav hais tias tej zaum tsis muaj dab tsi lawm, ces nyaj uas nim no tsis tshua tau luag thiab ces maj mam hu yawg Nkaj Zeb thiab hu uas txiv Txawj Vam nkawd, txiv uas Txawj Toog nkawd no los mas. Ces yawg thiaj txawm hais tias, Yawg Nkaj, Yawg Nkaj, txiv Txawj, txiv Txawj. Ntsiag to xwb tsis hnov teb, rov qab hu dua ntsiag to xwb ntag. Ub, ua ciav ntsiag to lawm xwb. Ces yawg thiaj tias sim maj mam muab ntais no txhuam seb. Yawg mam muab kiag lub ntais hauv hnab ris coj los tib txhuam nrov txej txej no. Thaum ntawd ces twb tsis tau luag txhuam kom ciaj thiab, txhuam kom cig kiag cig kiag nplaim xwb ces ua ciav thaum txhuam kiag ntawd ntsia kiag ntawm uas yawg Nkaj Zeb nkawd sab tod ces tib tug mas loj tsis loj hov, dub nciab plaub mas tsis paub hais li, npws npoo tod hos qhov muag qhov ncauj liab ploog tod tuaj hos ntshav ces liab vog tod xwb ntag. Ces ub, thaum no ces yawg mam li tsum kiag ces tsis txhuam ntais ntawd ces tshee tshee ib hmos tsis hu tag kis kaj ntug ces mam li tsim los ces qhov txhia qhov chaw ntsiag moo to, hnov cuam kaus kaus puag tim pob tsuas tuaj. Ces yawg mam sawv los ces ub, yawg Nkaj Zeb thiab nim no txiv Txawj Toog nkawd ces twb tag lawm. Mas ntsia ntawm yawg ib sab ntawd tib tug vaub kib daj mas loj tsis loj hos, muaj li 12 lub qhov ntswg nkaus puag raws ib zeg qe ntawd thiab ces ub, yawg mas ntshai tsis ntshai lauj. Sawv los diaj nkawd npaum cas los diaj tsis tau ces nim no yawg ib leeg xwb thiab ces ev tsis tau nkawd los lauj. Ces yawg thiaj tias, Kav liam tso, mam li rov qab mus hais cov kwv tij tuaj. Yawg thiaj khiav los ces khiav los mus txog ntua rau puag nraum zos nraum no, thiaj tuaj hais cov kwv tij, los mus hais rau cov kwv tij ces thiaj hais tias yog ntawm uas nim no roob uas tiaj ntoo dub ntawd xwb ces lawv sawv daws sib pab tuaj tso tuaj muab nkawd kwv los mus ua dab qhuas. Ces lawv thiaj li sib pab tuaj mus muab nim no nkawd ob tug uas raug phim nyuj vais tom sab nraum no kwv los mus ua dab ua qhuas tag lawm. Tom qab no ces ub, nqa tau tus pob txha cuam ntawd los ces coj los mus luas qha zoo zoo ces thiaj mam muab tiam rau uas tus yawg nim no Vaj Lwm no yawg cov neeb no na. Ces thaum ntawd ces tiam tau rau yawg Vaj Lwm no cov neeb xob ces ub heev heev lauj. Yawg Vaj Lwm cov neeb xob cuaj txig ntuj no ces muab tiam rau yawg Vaj Lwm ua tau lawm ces thaum no ces dab txeej dab qus los yawg Vaj Lwm kuas tau tag. Ces ib lub xyoos tom qab thaum uas yawg Vaj Lwm zoo ntawd na, muaj ib tug ntxhais hu ua Mim no nyob hauv lawv lub zos hauv, hais tias txawm tuaj mus tham tau ib tug hluas nraug zaj nyob ntawm lub pas dej ntsuab ntawm lawv qab zog ntawd no los mas. Ub, tus hluas nraug zaj no yuav los mus yuav Mim lauj. Ces thaum ntawd ces ua li cas ua cuaj neeb kaum yaig cov neeb txwv zeej npaum cas los tsis zoo li ntag ces thiaj hais tias, ub, yog li no ces tshuav kiag uas yawg Vaj Lwm lawm xwb. Yawg uas nim no Nkaj Zeb ces yawg twb tas thaum ntawd lawm ces tsis muaj leej twg txawj cov neeb xob no lawm. Ces tshuav yawg uas Vaj Lwm xwb ces thov yawg Vaj Lwm tuaj ua cov neeb xob no rau seb puas zoo. Yawg Vaj Lwm cov neeb xob no tuaj ces tuaj ua ces tus dab zaj no txav tsis ti li lawm ntag no na. Ub, thaum no ces nim no tus ntxhais Mim no cia li rov qab zoo ces tus dab zaj no npau taws heev lauj. Ces tus hluas nraug zaj no txawm hnub muaj ib hnub ntawd ces yawg Vaj Lwm thiab pog Vaj Lwm nkawd ob niag txiv nkawd txawm tuaj mus de kua txob tim teb. Nkawd daim teb mas hla tus dej uas ntawm lub pas dej ntsuab ntawd rov qab rau sab puag tim no ces taug ib lub me nyuam vas hav ntawd rau puag pem ces hla ib co hav tsawb ces nkawd nim no daim teb kua txob nyob rau pem no na. Ces nkawd txawm tuaj mus pw pem no ua, nim no de kua txob no los mas. De kua txob ua kua txob qhuav tso yuav ev los mus npaj cia noj nram zos no. Ces nkawd ob niam txiv nkawd tuaj pw pw ua teb, tuaj pw de kua txob ces muab kua txob ziab qha qhuav qhuav ces los mus rau kiag hmo uas nkawd yuav los tsev ntag. Yawg Vaj Lwm txawm ua kiag ib tug npau suav ntag no na, pom kiag ib tug txiv neej yawg los hais rau yawg Vaj Lwm ntag lauj, Ub, ua ciav koj yuav mus phem tag npaum koj, koj sab niag tes xis uas koj niaj hnub nqa nrog nraim koj ko twb yog koj mus txeeb puag tim nim no pob tsuas xyoob qeeg los xwb sav, koj mus nyiag puag tid los xwb. Es ua ciav koj yuav phem ua luaj es koj tseem tuaj muab kuv txij kuv nkawm quas lawm thiab. Koj ua li ko rau kuv mas luag tej nrhiav tsis tau koj xwb nawb. Yog luag nrhiav tau mas luag yeej yuav tsis txaus siab rau koj thiab qhov uas koj nim no mus nyiag koj sab tes xis kom puag tim pob tsuas xyoob qeeg los. Ces txawm hais li no rau yawg Vaj Lwm lawm. Ces ub, hmo ntawd yawg Vaj Lwm tsim los ces yawg txawm xav tias, Ab, ua ciav lam los hais li ntawd, es yuav quas txij nkawm no yog quas leej twg? Ces yawg Vaj Lwm thiaj xav xav ces, Ub, ntshai tsam yog niag dab zaj uas nyob nram pas dej ntsuab nrad pob. Ces tag kis ntawd ces ntshai ntshai thiab ces yawg Vaj Lwm nkawd thiaj li hais tias maj maj los mus ua neeb no ces thiaj muab tag nrho cov kua txob qhuav ntawd no kiag rau hauv kawm ces pog Vaj Lwm nkawd ev los no nawb. Nqis kiag los dhau plaws rau cov hav tsawb txog ntua nram cov hav xyoob nram no xwb ces ua ciav rov rhev tib tug nab daj mas loj tsis loj tshwm plaws nram no. Ub, thaum ntawd ces yawg Vaj Lwm saib zoj tus nab ntawd tav kiag kev ntawd nram hav zog nrad lawm ntag. Loj tsis loj txaij zees nrad ntag ces yawg Vaj Lwm thiaj li, Ub, tus no ces ntshe yog zaj xwb lauj. Ces yawg thiaj lauj kiag tau ib tug kav theej pem qaum kev pem los ces tim riag rau tus nrho ces yawg rau ntua phom rau tus nab no taub hau ntag no. Nab daj mas yeej niag qeeb tsawv na yom, ces yawg thiaj rau ntua teb rau ces tsis paub hais nti mas huab cheej pes laws ho cov nyom ntawd mas nplooj ya ti nqug cov nroj me nyuam yub ntoo ntawd mas tus tag ces yawg nim no uas Vaj Lwm thiaj li xuas tus kav theej uas yawg lauj ntawd los teb nplawg rau ces tsis paub hais li lauj, ua nws toj pob hauv pes nphau mas nrov vwj rau puag hauv kwj ha puag hauv pas dej ntsuab lawm xwb lauj, ua ib txoj kab mas loj tsis loj rau hauv lawm. Tag nrho ntawd xwb ces ua ciav pom cov ntsis vaj khaum ces co qis txoog los ntag no lauj. Ub, thaum ntawd yawg mas ntsia kiag no tib tug txiv thais cuam dub mas loj tsis loj dhia cov ntsis txiv vaj khaum ntawd mas co qis txoog saj hnyuv hnyo los ntag lauj, txais kiag pem txais kiag nrad los ces nrov awg rau nrad kwj ha nrad ces ploj ntais tus cuam ntawd lawm ntag no nawb. Ces cia li ua nrov awg rau nrad kwj ha lawm ntag. Ces yawg ntsia kiag nrad ces tawm plaws tib tug twm npua mas loj tsis loj txoob mas tsa rhib hov qhov muag los mus rau kaum hniav mas liab ploog nrad xwb ntag. Ces thaum no ces yawg Vaj Lwm thiaj nta hlo phom rau tib teb rau tag nrho tus twm npua ntawd khiav nplooj ntse co qis txoog lawm. Ces ua ciav tos nco xwb ces txawm rov qab ua nws cov ntsis vaj khaum mas co qis txoog ho rawv rawv nris los. Yawg Vaj Lwm thiaj saib zoj, ub, tus no mas ntshe yog phim nyuj vais lauj. Txias ua ob peb yam tsiaj no mas ntshe yuav yog phim nyuj vais lauj. Ces yawg thiaj li saib zoj tsam no ces phim nyuj vais no mas nws yuav heev npaum cas los yeej ntshai yam uas tsw tsw ntxhiab ntshawv heev heev ntawd ces yawg thiaj li hliv tag nrho kawm kua txob qhuav ntawd rau hauv av ces txhuam ntais cig nrov voog rau ces cov cua tuaj nplawm kiag cov pa uas kua txob no yam plaws rov qab rau ib sab lawm ntag no na. Ces thaum no ces hais tias tus phim nyuj vais no heev thiab tsis heev los nws tuaj yeem ua nws cov pa kua txob no ces yeej tsw mus tsis txog nws li ntag. Ces thaum ntawd ces tab tom ho hlawv cov kua txob no tsw tuaj mus ntshawv lawg li ntawd thiab ces yawg Vaj Lwm thiaj mas ntsia kiag ces thaum ntawd zaum teb pob pem ib lub mag vaj khaum ntawm uas nkawd ntawd pem toj zog pem xwb ntag. Ces yawg thiaj li hnav zog rau pem qaum kev zog, thaj tsam li ib ncua phom kej raug raug pem ces rau ntua rau teb rau ces poob nrov ruag hauv, nim no hauv paus vaj khaum lawm ces yawg thiaj txhib kiag yawg cov qhua neeb tawm plaws mus ces mam mus muab mos ces tam sim ntawd ces quaj nrov zeb npaum nkaus npua quaj pem tuaj mas tsis paub hais nrov ib wb ib wb ib wb ib wb thoob plaws tej uas kaum roob kaum hav ntawd ces ua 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 ib chim ces mam li quaj quaj rau pem sab tom tiaj ntoo dub lawm lauj. Ces yawg uas nim no Vaj Lwm thiab pog Vaj Lwm nkawd mam li khiav los ces mam los txog tim tsev no yawg mam rov qab txhib hu yawg cov qhua neeb los ces txhib hu los txog ces ua hiav thaum ntawd los ces ntsiag to. Ces txij ntua thaum ntawd los lub pas dej ntsuab nram uas lawv qab nim no zog nrad mam li pauv kiag xim ntsuab ntsuab xiav xiav txaus txaus ntshai ntawd los ib tav su tseem tseem mas thiaj yuav txog puag saum cov xyoob chim saud. Ces nyob rau hauv uas yawg Npliaj Riam lawv cov teb hauv no no mas kuj tsis tau yog hav zoov loj thiab ces kuj tsis muaj dab tsi thiab tiam sis mas lawv yeej tsis tau nce mus rau puag saum uas lub roob los duav saud li. Tiam sis thaum uas yawg Npliaj Riam lawv tuaj mus ua teb pem ces lawv kuj pom pom yawg uas Nom Xeem tuaj mus txiav txiav kav theej thiab kawm puag saum roob los duav saud thiab. Ces los mus rau lub xyoo ntawd ces yawg Npliaj Riam txawm hais rau yawg Npliaj Riam ob tug tub hais tias, Ob tug me tub, saum roob los duav xyoob khiv khiv daj vog li ntawd xwb mas ntshe tsiaj yuav coob na. Mas ib txwm kuv yeej tsis tau pom leej twg tuaj mus yos rau puag saum roob los duav li. Tsuas muaj kiag yawg uas Nom Xeem tib leeg tuaj mus txiav kav theej xwb mas tej zaum tsiaj yuav coob heev. Ua li no, peb peb txiv tub peb sib ua luag tso peb mus yos puag saum roob los duav tso, mus yos li ib ob hmo peb mam rov qab los mus ua teb. Ces yawg uas Npliaj Riam txawm hais li no rau ob tug tub ces ob tug tub txawm hais tias mus los mus. Yog yawg Npliaj Riam ua txiv yog hais li ntawd los mus ces sawv daws mus ua ke xav mus thiab. Ces lawv txawm npaj ces lawv mus lauj. Ces thaum no ces cov uas nyob nram teb nram no ces muaj yawg Npliaj Riam poj niam uas yog pog Npliaj Riam thiab yawg Npliaj Riam ob tug nyab thiab uas yawg Npliaj Riam ib tug xeeb ntxwv uas yog tus tub hlob yug ntawd xwb lauj. Ces lawv cov txiv neej lawv mus tag ces yawg Npliaj Riam lawv mus txog rau puag saum uas yog roob los duav saum qhov cov xyoob khiv khiv saud ces tab tom tav caij tua nas zom zaws ntag no na, tab tom tav caij ua nas tuaj mus, cov nas noj xyoob khim es ntxov ntxov ces tab tom tuaj zom zaws ces yawg Npliaj Riam txawm tuaj mus ua chaw rau ces tso ob tug tub mus tua nas noj xyoob khim lauj. Ces nkawd mus mas nas coob coob tag kev tiam sis mas yeej tua tsis raug li, xyov yog cov xyoob khim siab dhau lawm los xyov yuav ua cas. Tua tau ib leeg muaj ob peb tug coj los mus rau lawv ua hmo xwb ces lawv los mus noj hmo tag hmo ntawd ces yawg Npliaj Riam txawm tham tham qhia lub niag roob uas los duav ntawd hais tias yog ua li cas lawv ho muab hu ua roob los duav. Ces yawg Npliaj Riam txawm hais rau uas ob tug tub hais tias thaum ub mas tos nim no ho tsis muaj leej twg tuaj nce lub roob los duav no li os. Thaum ub mas lub roob los duav no mas tsiaj coob coob ces lawv ib pab Hmoob lawv tuaj mus yos hav zoov, ces lawv tuaj mus tua tau liab coob coob ces lawv ev liab los ces dab muab lawv hem. Ces lawv khiav ces khuv khuv xim cov liab lauj, cov laus thaum ub ces khuv khuv xim nqaij ces lawv tsis txo ces ev los mus txoj hauv thaj tsam hauv tiaj tsawv li yawg Npliaj Riam lawv daim teb hauv ces ib tug los lov dua hauv ces cia li kuj tsis yog dua lov thiab ho dua cia li sav ces nws cia li khoov pob, nws cia li ua ib tug neeg uas nws lub duav cia li, hais kiag lo lus tag tag hais tias nws lub duav cia li xiam oob qhab kiag lawm ntag no mas yeej ua tsis tau noj tsis tau haus npaum li thaum uas tsis tau zoo li ntawd lawm ces lawv thiaj muab lub roob ntawd hu ua roob lov duav no mas puas niaj puas xyoo los txheej pog txheej yawg lawm xwb no na. Ces yawg Npliaj Riam txawm muab uas qhov tej xwm txheej no tham tham rau lawv tag ces rau yawg Npliaj Riam ob niag tub mloog tag ces yawg Npliaj Riam txawm hais rau ob tug tub hais tias lub roob lov duav no muaj ntsis muaj xwm txheej mas neb mus yos dab tsi neb yuav tau xyuam xim thiab. Ces hmo ntawd lawv pw ib hmos tag kis ces kaj ntug ces yawg Npliaj Riam lawv txawm nyias mus tua nyias tsiaj lawm. Lawv mus tua hnub ntawd los lawv twb los mus noj tshais tag ces yawg Npliaj Riam txawm hais rau ob tug tub hais tias tau tsiaj lawm thiab ces tag kis sawv ntxov ces peb yuav rov qab nqis lawv uas hauv teb. Hais li no rau ob niag tub ces lawv txawm los mus noj tshais tag lawm ces lawv nyob tos ib nyuag pliag thaj tsam li 2 moos nyob kiag ntawd ces lawv txawm rov qab mus tua tsiaj uas noj txiv xyoob khim dua. Thaum ntawd mas lawv yeej tuaj pw ze txiv xyoob khim tsawv thiab ces yeej tua tsis tshua sib deb no na, koj tej tag nrho ces kuv yeej hnov phom nrov kiag ces kuv tej tag nrho koj yeej hnov phom nrov kiag thiab ntag. Ces lawv yeej nyob sib ze ntawd ntag, tiam sis mas ua cas yawg Npliaj Riam tus tub yau yog tus nyob rov pem toj tshaj plaws no na. Cas yawg zov pem no ces cas txawm cia li hnov zoo li tsauj tsauj zoo li qaib qus, zoo li uas qaib qus los ze ntawd ces yawg txawm maj mam nkag mus saib seb nyam puas tau tua ces yawg thiaj li maj mam nkag maj mam nkag raws cov hauv paus xyoob khim ntawd rau tod ces cas yeej tsis pom tus qaib li. Thaum ntawd mas nyob rau hauv cov hauv paus xyoob khim hauv mas tej qho uas muaj cov me nyuam yub ntoo ib mas yeej muaj, tiam sis tus qaib mas yeej tsis tawm los rau tej qho do do es kom tsis muaj cov yub ntoo ntawd li, koj yeej tsis pom, koj yeej hnov tus qaib tsauj tsauj tod tiag. Tiam sis mas koj tsuas pom zoo li khaub coj ntoj coj ntoj coj ntoj tod xwb, koj yeej tsis pom li. Koj nyas zog tom ntej zoo li mus zog tom ntej lawm thiab lauj. Koj nyas caum kiag zoo li khiav kiag lawm thiab ntag, tiam sis yeej tsis ya li. Ua yawg muaj siab rau tus qaib no dhau lawm ces yawg raws lauj, yawg caum ces tsis nco qab hlia xwb ces ua twb caum los mus deb lawm lauj. Ces caum caum los ces txawm cia li pawv niag qaib lawm. Ces qhov yawg paub hais tias yawg los mus deb ntawd no mas thaum uas yawg los ntawd ces thaum plam tus qaib ntawd ces yawg mam li hnov yawg Npliaj Riam nkawd tua phom ces ua nrov ploj loog puag tid tuaj lawm xwb ces ua yawg paub hais tias yawg caum tus qaib tuaj deb heev lawm ces yawg thiaj li xav zoj hais tias kav liam rov qab rau siab ntso los mus tim chaw lawm xwb, deb deb thiab uas txiv hais li ntawd thiab mas tsis tshua tso siab pes tsawg. Ces yawg twb lem hlo xub ntiag yuav rov qab los mus rau tim chaw pw lawm xwb no na. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, txawm sim hnov rhi rhuab pem yawg qub qab tuaj, yawg tsa kiag taub hau ntsia rau pem no ua tib tug npaum kauv ntag no lauj, daj rhuv pem ho tib tug mas zoo nkauj tsis zoo nkauj lauj, du lug pem xwb ces yawg rau ntua rau tib teg rau tag nrho ces pom khaub co nto pem xwb ces yawg ceev rooj mus txog ntua pem no ua cas niag kauv ho tsis tuag, tiam sis mas ntshav liab vog nce roob lawm. Ces ua tsiaj raug mob no mas hais tsawg tsawg tus thiaj li khiav nce roob xwb no. Ces yawg uas Npliaj Riam tus tub yau ntawd yawg txawm raws kiag nce roob ntag, xav zoj hais tias zaum no mas li cas los ib pliag ces tus kauv no yuav tsum tuag li. Ces cia kuv sim maj mam raws mus yuav tsum ntsib xwb xwb li ces yawg thiaj li tsum tsuag tsuag yawg rab phom tag nrho ces yawg thiaj raws, raws niag kauv ntawd nce toj lauj. Ces tus kauv ces yog thaum twg hais li yog hais mas zoo li cuag nkaus li uas muaj dab los coj yus thiab. Thaum twg koj raws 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 mus es koj zoo li koj xav hais tias deb lawm thiab ces rov qab no ces thaum ntawd ces koj pom zoo li tus kauv cov ntshav mas ua loj loj tag kev. Ho yog thaum twg koj raws mus ib nyuag pliag thaum koj zoo zoo siab es koj xav hais tias yuav tuag sai ntawd ces zoo li cov ntshav tu zus tu zus tu zus tu zus. Koj raws kiag ib nyuag pliag koj xav hais tias sab lawm thiab ntshe tsam tsis tuag ces rov qab tso, tag kis peb mam rov qab tuaj raws dua. Ces thaum ntawd ces zoo li cov ntshav los loj loj tag kev no na. Ces yawg pheej raws pheej raws lauj, ces yawg raws los mus deb lawm no lauj, tub ntshe tub txee lub roob uas lov duav ntawd lawm ntag no lauj. Ces deb thiab tsaus ntuj ntais lawm ces tsis pom tus kauv li lauj. Ces thaum uas ntxeev hlo lub roob lov duav ntawd ces qhov txhia qhov chaw los ntsiag twb to ho tsis hnov nkawd tua phom li lawm lauj. Ces yawg thiaj li xav zoj hais tias tsis khwv lauj, rov qab lauj. Ces thaum no ces yawg thiaj li tig hlo xub ntiag rov qab los tsev ntag no na. Ces thaum uas yawg tig hlo xub ntiag los ces yeej hnov mob yawg plab tsawv no. Koj los ces yeej koj rhais ruam yog hais tias maj mam ces kuj tsis luaj twg, ho yog koj ceev tsawv ces yeej npaum nkaus koj mob plab sawv hliav ntag. Ces thaum yawg los ces yawg yeej raws cov ntshav ntawd los xwb no na. Raws cov ntshav ntawd los ib nyuag pliag ces xyov yog tsaus ntuj lawm thiab es ntshe tsis pom es ntshe ua txoj kab ntshav ntawd plam lawm los xyov yuav ua cas ces yawg cia li nrhiav tsis pom txoj kab ntshav kauv uas yawg tua ntawd li lawm lauj. Ces yawg cia li xuas dub los ces tsis paub xyov tshwm los tsis tshwm li ces yawg los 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 ib nyuag pliag ntev tsawv ces yawg mam li tua phom puag pem roob no ces ntshe nkawd ob txiv tub yawg tij laug thiab uas yawg Npliaj Riam nkawd nyob nram no ces ntshe nkawd yeej txhawj yawg lawm thiab ces ua cas ob yawg hais ob yawg nyob nram no hnov yawg tua phom ploj loo puag pem roob tuaj. Ces thaum no ces yawg Npliaj Riam nkawd thiaj li xav zoj hais tias ntshe yawg poob zoo lawm lauj. Nkawd thiaj li ob leeg thooj txhij tua phom ces nkawd tua phom sib thooj txhij tag nrho ntawd ib pliag tswm laib kiag ib pliag thaj tsam li peb plaub nas this ces tua dua, tswm kiag thaj tsam peb plaub nas this ces tua dua. Ces thaum no ces yawg mam li raws lub suab uas phom nrov uas nkawd tua ntawd tuaj no na, raws lub suab ntawd rov qab los. Ces thaum yawg los ces zoo li los ntev zus ces mob plab zus los deb zus ntawm qhov uas yawg raws tus kauv ntawd mus ces mob plab zus ntag. Ces yawg los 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 txog ntua ntawm, qhov ntawd mas yeej ntxhab tsawv tiam sis mas txog ntua ntawm muaj ib lub qhov zawj loj no na, lub qhov zawj ntawd mas tsis paub xyov thaum ub muaj nyob hoom tso npoos rau los xyov yuav ua cas yeej luaj nkaus cov hawv twm li ntag, zoo nkaus li lub qhov npoos ntag no na. Tiam sis mas ho yog ib lub qhov uas dub lug muaj xyoob muaj ntoo fab hnyo, cov xyoob ntoo tej mas loj loj ib yam nkaus uas hav zoov laus lawm. Ces yawg sab heev lauj, ces yawg txawm nqis los mus rau hauv lub qhov hauv ces yawg txawm los mus zaum pheeb rau cov ntoo ib nyuag pliag. Thaum yawg los mus nyob qis lawm ces ntshe yawg txiv nkawd tua phom yawg tsis hnov lauj, ces yawg los mus zaum ib nyuag pliag ntawd ces zoo li yawg plab yeej tsis ntaug li, zoo li mob heev zus heev zus heev zus xwb ces yawg thiaj xav zoj hais tias kav liam lauj, tsuas paub hais tias mob zuj zus li no lawm xwb ces kuv ua tiag peem kom mus txog nram chaw tso, li cas los tshuav txiv thiab tshuav tij laug nkawd ces ntshe nkawd thiaj yuav pab tau, ho yog kuv tseem tsis peem mus thiab ces ntshe haj yam yuav nyuaj. Ces yawg thiaj ua tiag ua tiag peem los ces thaum ntawd ces yawg nce nto plaws lub qhov uas zoo li qhov npoos ntawd xwb ces yawg tsis muaj zog nqa phom li lawm no na. Koj tej tes tej taw ces zoo li tsaug tag tsis muaj zog li lawm ntag, npaum nkaus li uas dab tsi los mus muab koj zawm xwb ntag. Ces yawg thiaj li muab yawg rab phom tso pov tseg pem ces thaum ntawd ces yawg nkag los tib tug liam txwv tsawv ho los av li lawm xwb no na. Ces yawg thiaj li pawm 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 peem los ces thaum uas yawg muab yawg rab phom tso pov tseg lawm ces yawg los mus ib ncig ze ntawm nkawd ntawm uas lawv chaw pw ntawd ces yawg yeej tsis pom qab tua phom hu li lawm ces yawg cia li tsa suab hu no na. Yawg tsa suab hu nqov tej suab twb hu tsis tshua tau lawm. Ces nkawd ob tug uas nyob ze ntawd nkawd twb yeej tsis hnov li no na, ces yawg thiaj li nkag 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 los ces ib pliag mam li nkag los mus pom pawg niag plaub yij uas thaum thawj thawj hnub lawv tuaj es nkawd ob kwv tij nkawd mus tua tau ces yawg thiaj mam li xuas tau kab mus rau tom chaw pw. Ces mus txog tod ces yawg ces sab sab di ncauj dawb tag ces tus leej txiv thiaj li muab yawg nqa hlo los pw kiag ntawm uas ib sab qhov cub ces tus leej txiv thiaj li ua khawv koob tsuag tsuag rau yawg tag nrho ces zoo li thaum ntawd yawg twb tau zog me ntsis lawm no lauj. Yawg twb tau zog me ntsis ces tus tij laug twb ua tau ib qho niag kua dis thiab twb uas ua tau ib tug ncej puab nav coj los rau yawg noj, ces yawg tub noj noj tag, yawg tub tham tham qhia nkawd ob txiv tub hais tias yawg mus pom li no pom li no los li no li no. Ces yawg cia li hnov mob plab li ntawd, yawg twb yeej tham tham taus li no qhia rau nkawd lawm no na. Ces hmo ntawd los tus kwv ntxawg los puas yog tus tub yau mob mob plab ces lawv txawm sib ntsauv sib ntsauv ces tus leej txiv txawm hais rau ob tug tub hais tias, tag kis sawv ntxov ces peb twb mus tsev lawm, kom ua siab loj. Ua cas ib chim ntshe twb lig lawm no na. Thaum ntawd ces ntshe hnub sij hawm ces ntshe twb thaj tsam li 12 moos mus rau 1 moos ntag lawm. Ces lawv nyias tsaug tsaug nyias zog lawm. Ua cas tag kis sawv ntxov thaj tsam li 3 moos kiag no es plas taub laub tej quaj zom zaws los ntag no na, 3 moos 4 moos kiag plas taub laub tej quaj zom zaws ntawd ntag. Ces tus leej txiv sawv los, tus leej txiv txawm sawv los mus tso zis tag ces nws txawm sawv los mus rauv cub tawg. Nws kuj tsis nco hais tias tsam ib pliag tus tub yuav zoo li ntawd thiab no, ces nws txawm los mus rauv lub cub tawg ntawd tag ces txawm ntev tawm ib pliag ntshe twb yuav kaj ntug thaj tsam li 4 moos tawm ntawd lawm. Ces thaj tsam 4 moos tawm mus rau 5 moos ntawd lawm ces tus leej txiv txawm sawv mus tsa ob tug tub tso yuav npaj sawv ntxov los rov qab los nram teb. Ua cas tus leej txiv mus rub rhe tus tub yau ua ntej, ua cas tus tub yau ces zoo li twb txhav tag lawm no lauj. Ces thaum no ces tus leej txiv poob siab nthav ntag lauj, ces tus leej txiv thiaj li muab rub zog sawv tsees ua cas tib tug txhav nroos lawm tiag lauj. Ces tus leej txiv poob siab ceev ceev tam sim ntawd ces nws thiaj li tsa kiag tus tub hlob sawv tsees los ces ua cas me kwv zoo li no lawm. Ces nkawd ob txiv tub nkawd muab tus tub yau ntawd diaj npaum cas los tib tug txhav nrees lawm xwb ces thaum ntawd ces nyias quaj nyias lawm xwb lauj. Ces nkawd ob txiv tub cia li tsis pom qab ua cas ces nkawd cia li muab tus tub yau ntawd ev los mus nram teb ces lawv muab ev los mus nram tsev lawm. Ces los mus txog rau nram zos nram no ces lawv yeej ntshai ntshai hais tias tsam ib pliag cov neeg nram zos lawv paub ces lawv ntshai thiab ces lawv yeej tsis kam qhia hais tias yog mus raug dab puag pem hav zoov uas puag pem roob los dua li. Rau qhov hais tias thaum ntawd ces yog hais tias koj muaj ib tug neeg los yog ib tug kwv tij twg mus raug dab tuag li ntawd ces lawv yuav hais tsis tshua zoo rau yus thiab ces lawv yeej tsis qhia li no na. Lawv los mus txog nram zos nram no ces niam txiv tub sawv daws sib qawg quaj ces kwv tij lawv sawv daws tuaj ces tham, ces qhia tsuas qhia hais tias noj, mus yos hav zoov es noj khoom phiv noj khoom txhaum xwb hais tias zoo li tsis tshua xis neej ces txawm mus tua tau ib co nas ces txawm muab cov nas ntawd coj los ua noj ces cia li txhaum cia li phiv cov nas ntawd ces cia li mob ces cia li ntshe lawv hais thaum ntawd mas lawv hais tias tej zaum yog ua yeej ntag ces cia li tuag lawm no na. Tiam sis qhov tiag mus, qhov lawv mus ces yog lawv mus li qhov uas tau hais ua ntej los ntawd no ces lawv twb coj tus tub ntawd coj los mus pam tag muab coj mus pov tseg tag lawm lauj. Ces tom qab no ces tus nyab yau txawm khiav mus yuav txiv tshiab lawm. Ces lawv tsev Hmoob ntawd lawv txawm cia li tsis nyob hauv lawv lub zos hauv lawm no na. Ces lawv txawm tawm khiav lawm ces twb los mus rau thaum uas lawv twb ua tau lawv ci nplej tag ntawd lawv twb tawm khiav ntawd twb xyoo tom qab ob lub xyoos lawm. Ces thaum uas lawv tus tub ntawd mus raug tus dab pem tom tuag li ntawd mas tus yawg Nom Xeem no nws thiab nws tus poj niam nkawd tseem mus zov ntxhais vauv tus me nyuam rau puag nram zos Nplog lawm. Ces twb thaum uas lawv tsev Hmoob ntawd twb khiav lawm ces yawg Nom Xeem thiab pog Nom Xeem nkawd mam li rov qab los no na. Mas rov qab los nrog tub nyab nyob ces yawg Nom Xeem mas ib txwm yawg Nom Xeem nyob hauv zos mas yawg Nom Xeem yeej nyiam nyiam mus txiav kav theej puag saum roob los duav no na. Ces thaum xub yawg Nom Xeem mus mas yawg Nom Xeem yeej tsis npaj yawg Nom Xeem tej twj ub twj no li os. Ces yawg Nom Xeem nkawd rov qab los mus txog ces yawg Nom Xeem txawm los mus nyob los mus kho riam kho txuas tau ntshe muaj thaj tsam li tsib rau hnub ntawd rau tub nyab tej tag ces yawg Nom Xeem txawm hais rau tub nyab thiab hais rau uas pog Nom Xeem lawv hais tias los txog ntev lawm thiab tsis tau mus txiav kav theej puag saum roob uas los duav lawm, Ces yawg Nom Xeem yuav rov qab mus ua si thiab mus txiav kav theej puag saum roob los dua li ib ob hmos tso yawg Nom Xeem mam rov qab los. Ces yawg Nom Xeem cov tub cov nyab twb cheem cheem yawg Nom Xeem hais tias thaum neb mus zov me nyuam lawm ces uas Npliaj Riam lawv tsev neeg lawv thaum uas lawv ua teb nplej nyob rau pem roob taw roob los dua pem, ces nws tus tub ntxawg twb tuag lawm no. Xyov yog raug dab los xyov yog ua li cas li, lawv hais mas lawv hais tias yog noj ub noj no kem noj ub noj no phiv es tuag xwb, tiam sis mas raws li lawv saib mas ntshe yuav yog raug dab es seb yawg Nom Xeem yog hais tias tsis tau luag los kom txhob mus. Cov tub cov nyab twb yeej hais li no tag rau yawg Nom Xeem os. Ces yawg Nom Xeem txawm hais tias ab nyaj yuav tsis ntshai thiab. Ces zaum ntawd yawg Nom Xeem ib txwm mas yawg yeej tsis nqa yawg cov twj no, tiam sis mas nyob saum yawg uas lub thaj neeb mas yawg yeej muaj cov nyuj ciab zeb ntais npam fas ntawd nyob saud no na. Ces yawg txawm khuam tib rab niag phom kej tu tw thiab uas es tib niag khaub hnab thiab txib kiag tib rab riam thiab ntim ib qho nyuag txhuv thiab ntim ib pob mov ces yawg mus lauj. Ces yawg mus mas yawg tsis nyob ntev ntev tau ob lub xyoos lawm ces kev mas fab fab mas yawg mam li ke mus ke tho kev ces tho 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 kev mus txog rau pem saum roob los dua ntag. Ces yawg twb yeej mus pom uas Npliaj Riam lawv lub qub chaw uas thaum lawv tuaj mus tua nas tua tsiaj es lawv tuaj mus ua ntawd no na. Rau qhov thaum ntawd mas Npliaj Riam lawv tsis pom yawg Nom Xeem lub qub chaw uas yawg Nom Xeem ib txwm mus txiav kav theej yawg Nom Xeem mus pw. Yawg Nom Xeem lub chaw ntawd no ces yawg Nom Xeem ho ua dhau zog rau Npliaj Riam lawv lub uas lawv mus zaum ntawd tom ntej lawm thiab ces Npliaj Riam twb mus pom yawg Nom Xeem lawv lub qub chaw, uas yawg Nom Xeem twb mus pom Npliaj Riam lub qub chaw ntawd ces uas Npliaj Riam yawg Nom Xeem twb mus muab lub qub chaw ntawd txiav txiav txo txo muab tho tho tau dub tag ces yawg Nom Xeem mam li mus kho yawg Nom Xeem lub qub chaw puag sab tod lawm. Ces nyob rau tom yawg Nom Xeem lub qub chaw tod no ces nyob rau sab xis, rov rau sab xis lawm no na. Ho yawg uas Npliaj Riam lawv lub chaw lawv tuaj ntawd mas nyob hauv plawv xwb. Ces yawg Nom Xeem thiaj li mus txog rau tod ces yawg Nom Xeem thiaj mus kho tau chaw tag ua tau tsev zoo zoo ces yawg Nom Xeem txawm txiav tau ib yav niag tog raj xyoob coj los mus zaig zaig los mus haus luam yeeb, haus cov yeeb thooj i. Ces yawg Nom Xeem haus haus yeeb pliag txaus ces yawg Nom Xeem thiaj xav tias lam nqa phom mus tua seb puas tau ib ob tug nas. Ua hmo hmo no tso tag kis txiav kav theej ib hnub ces twb tuaj tho tau kev tag lawm thiab ces yuav rov qab mus nram zos tso, lwm zaus mam li rov qab tuaj dua. Ces qhov yawg Nom Xeem tuaj ntawd no ces cov niag laus thaum ub mas niag uas nco ncoj hav zoov hav tsuag nyob tsis taus thiab ib txwm yawg Nom Xeem yeej ncawg ncawg lub roob pem ces yawg Nom Xeem yeej uas tsis xav pub tej kev pem fab no na. Ces yawg Nom Xeem thiaj li uas ceev nrooj mus rau lawm saum lub roob los duav saud. Hmo ntawd yawg Nom Xeem thiaj li mus tua tau nas los mus ua hmo tag ces yawg Nom Xeem txawm los mus kho chaw yuav pw ntag no lauj. Ces ua cas yawg Nom Xeem nyuam qhuav kho kho tau chaw ntawd xwb, cas txawm sim hnov ib lub suab txiv neej hu hu puag pem roob tuaj. Ces ntshe lub suab ntawd ces ntshe twb yog tus tub uas thaum tuaj tuag ntawd lub ntag no na. Hu hu puag pem tuaj, hu mas zoo li hu tsis tshua nto pes tsawg no, zoo li nws mob mob plab los yog mob mob duav tej ntag. Hu ces yeej hu zoo sab sab tag kev ces yawg Nom Xeem txawm xav hais tias tsis yog muaj neeg tuaj mus uas yog hav zoov es tuaj poob zoo thiab pob. Yawg Nom Xeem thiaj li xuas yawg Nom Xeem rab niag phom tua ib teg saum ntuj tag ces ua cas lub suab ntawd txawm cia li ntsiag lawm. Ces yawg Nom Xeem thiaj xav hais tias ub, tej zaum mas lub suab no mas tsis yog neeg, tej zaum yog suab xyu xwb. Yawg Nom Xeem thiaj muab rab phom ntim tsuag tsuag tag ces yawg Nom Xeem thiaj li rauv taws ces txawm pheej haus haus yeeb uas thooj ntawd ib nyuag pliag ces ua cas txawm hnov nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj no los kiag pem yawg Nom Xeem qaum tsev los ntag no na. Ua cas yawg Nom Xeem ntsia kiag rau sab tom tog tsev ces tib tug me nyuam ntsuag kauv mas tsis paub hais qab plab daj rhuv dawb paug los tod los lauj. Ces yawg Nom Xeem saib zoj, ub, tus no ntshe tsis yog kauv, ces yawg Nom Xeem txawm tsis tua no. Ces qhov uas thaum uas lawv peb txiv tub ntawd tuaj tus tub ntxawg tuag ces txawm yog nws tsis paub li no no na. twb yeej los mus ua rau nws paub ua ntej thaum tus qaib qus lawm. Nws tsis paub li yawg Nom Xeem no ces nws thiaj li tua nthav rau lawv ces lawv thiaj ua li ntawd rau nws. Ces thaum no yawg Nom Xeem yog tus paub ces yawg Nom Xeem thiaj tsis tua ces niag kauv ntawd txawm cia li los mus hla yawg Nom Xeem lub tsev mus rau pem sab tom sab laug lawm. Yawg Nom Xeem tsis quav ntsej li, yawg Nom Xeem nyob nyob ib chim lig ces yawg Nom Xeem txawm pw. Pw hmo ntawd ces ib chim thaj tsam li yav yuav kaj ntug ntawd ces ua cas zoo li yawg Nom Xeem dib zis ces yawg Nom Xeem txawm sawv los mus tso zis no tab sis mas yawg Nom Xeem sawv ces txawm tsa taub hau ntsia nram ko taw. Thaum ntawd ces yawg Nom Xeem rauv yav niag uas cav taws loj loj ces yav cav taws cov mas tuag tag tiam sis yav niag cav taws ntawd ces yeej tseem liab plim plim no yeej tseem ciaj ciaj ncag tsis tsawv. Ces yawg Nom Xeem pom zoo li ib qho niag dab tsi liab ploog ntawd, zoo li muaj ib tug tsiaj nyob ntawd. Yawg Nom Xeem thiaj li sawv tsees los mus mos kiag qhov muag saib kiag tseeb tseeb, ua cas niag me nyuam kauv puas tas, niag me nyuam thav kauv puas tas txawm siv los pw tib pob ntawd lawm tiag. Tib tug niag mas nplawm nplawm pob ntseg rau ub rau no ntawd lawm ntag ces, tsis khw lauj ces yawg Nom Xeem thiaj li ntuas tsuag tsuag ob peb los kom uas kav tsij khiav ces yawg Nom Xeem ntuas tag li ntawd ces yawg Nom Xeem txawm sawv tsees los mus muab uas lub cub tawg ntawd kho ntag no na. Muab lub cub tawg kho tsuag tsuag ces niag kauv ntawd thiaj li sawv khiav lawm. Ces yawg Nom Xeem thiaj li los mus rauv taws ces tso zis tag ces yawg Nom Xeem rov qab los mus pw. Pw hmo ntawd kaj ntug ces tag kis ces yawg Nom Xeem txawm ua tshais noj tag yawg Nom Xeem mus txiav kav theej lawm. Txiav txiav kav theej ib hnub ntawd ces yawg Nom Xeem txawm los mus tsev, los mus txog rau puag nram tiaj twb ze thaj tsam ntawm uas yawg Npliaj Riam lawv daim qub teb lawm no na ces ua cas txawm hnov zoo li leej twg hu ob peb suab puag pem ntav poj pem no tuaj. Ces yawg Nom Xeem thaj niam quav ntsej ces yawg txawm ceev nrooj los mus tsev lawm. Yawg los mus txog rau puag nram tsev ces yawg thiaj li los mus tham qhia rau cov niag tub tag lauj ces yawg twb los mus nyob ntshe twb tau thaj tsam li ib ob lub hlis tom qab lawm no na ces yawg Nom Xeem thiaj li txawm rov qab hais rau cov tub hais tias cov me nyuam twb los ntev lawm thiab ces kuv yuav rov qab mus txiav kav theej thiab yuav rov qab mus saib uas tej hav zoov tej xyoob tej ntoo tej tsiaj puag pem roob uas los duav. Rau qhov thaum ntawd ces yawg Nom Xeem ces yeej muab hais kiag lo lus tag tag hais tias yawg yeej co lub roob pem heev no los mas ntshe tej laus thaum ub ces lawv yuav xav hais tias lub roob no yog yus tug, lub tod yog yus tug no ces lawv yuav fwm kom zoo, yuav tu kom rau lug. Yawg Nom Xeem thiaj li rov qab mus ces zaum ntawd ces yawg Nom Xeem thiaj li nqa yawg Nom Xeem cov twj mus no na. Ces yawg Nom Xeem khuam rab niag phom lov duav, rab niag phom kej tu tw thiab rov qab sia rab niag riam thiab ho nqa yawg Nom Xeem cov twj lawm. Ces yawg Nom Xeem mus rau puag pem uas rov qab txog rau puag pem yawg Nom Xeem lub chaw lauj ces yawg Nom Xeem txawm mus haus ib raj niag yeeb uas thooj ntawd tag ces yawg Nom Xeem txawm mus tua tau ob peb tug nas rov qab coj los mus ua hmo tsuag tsuag noj tag. Ces ua cas rov qab zoo li thaum ntawd ntag, nrov kib kuaj kib kuaj ntag, tiam sis mas thaum ntawd ho tsis yog los tus kauv lawm. Kiag ntawm yawg Nom Xeem sab tod ces muaj ib tsob ntoo vawg taus yeej yiag txias nyob tod thiab ntag ces yawg Nom Xeem tab tom thaum ntawd yuav luag tsaus ntuj ces yawg Nom Xeem ntsia kiag saum tsob ntoo no ua cas tib tug txiv thais cuam dub txawm sis hlauv hlauv taw saum uas tsob ntoo saud los lawm ntag lauj. Yawg Nom Xeem saib zoj tus no ntag lauj, yog tus uas kauv uas thaum kuv pom ntawd. Ces thaum yawg Nom Xeem nqa yawg Nom Xeem cov twj no tuaj ces yawg Nom Xeem tua lawm no na. Yawg Nom Xeem thiaj li rau tua rau uas tus cuam ntawd kev ntsej ntag, yawg Nom Xeem xuas rab phom kej tus tw ntawd ntag mus tiag tib teb rau ces tus cuam ntawd cia li poob rig ruag toog rau hauv av ces yawg Nom Xeem thiaj li mus khaws nkaus tus cuam ntawd coj los ces yawg Nom Xeem muab txo tsuag tsuag cov leeg tes leeg taw tag nrho ces yawg Nom Xeem thiaj li muab daim tawv laws tsuag tsuag tag nrho, muab daim tawv coj los mus phua kiag cov kav theej muab khi zoo zoo ces muab qha no na. Ces niag cuam ntawd ces yawg Nom Xeem thaj niam quav ntsej li ntag. Ces yawg Nom Xeem twb noj hmo tag, yawg Nom Xeem txawm sawv mus pw. Ces yawg Nom Xeem yeej ua txuj ua qhov muag qaib xwb no ces ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim pom ib qho dab tsi rub lug los mus hla kiag ntawm yawg Nom Xeem lub qhov cub ntawm cov tus taws ntawd. Ces txawm cia li pom khoov kiag zoo li uas cev tes khaws nkaus ib qho dab tsi ntawm lub qhov cub ntawd mus lawm ntag no na. Ces yawg Nom Xeem thiaj li saib zoj dhau plaws rau tod lawm ces yawg thiaj li sawv tsees los mus saib kiag ntawm yawg tus cuam uas yawg muab lawv tawv tso ntawd no pawv tsis pom niag cuam lawm. Ces yawg Nom Xeem thiaj li saib zoj ua yog lawm lauj, zaum no mas tus dab no los mus coj tus cuam no lawm lauj, los mus khaws tus cuam no lawm. Ces yawg Nom Xeem thiaj li thau tsuag tsuag yawg cov twj ces yawg thiaj li muab coj los mus sub kiag yawg cov nyuj ciab sub kiag rau hauv qhov cub ib ceg tag nrho thoob plaws ces cov nyuj ciab ces sov so lawm ntag no lauj. Yawg txheeb tsuag tsuag yawg cov khawv koob rau ces cov nyuj ciab ces muag ntha lawm lauj. Ces thaum ntawd ces yawg tshuab kiag mus ntag. Tshuab kiag cov nyuj ciab ntawd lawv qab mus ces cia li ua nws ntsiag to mus lawm xwb no lauj, yeej tsis hnov rov qab los li ntshe mus ces ntshe raug tus dab phim nyuj vais no muab npuaj tuag tag muab uas noj tag lawm los xyov ua cas. Ub, tsis khwv, yawg Nom Xeem thiaj li tshawb tsuag tsuag yawg Nom Xeem ob khub nyuj tooj rov qab muab coj los sub kiag sov so tag nrho, txheev tsuag tsuag khawv koob rau tag nrho ces ob khub nyuj tooj ntawd muag ntha lawm thiab ntag ces tshuab kiag ces ya mas liab poog lawv qab lawm ntag no lauj. Ua cas ob khub nyuj tooj ntawd mus ib nyuag pliag ploj ntais xwb ces hnov zoo li ntsoov khib khoj khib khaj puag tom uas txoj kab uas yawg Nom Xeem tshuab mus tod tuaj ntag. Ces ua cas txawm cia li ntsiag lawm thiab tsis hnov uas ob khub nyuj tooj ntawd rov qab los li lawm lauj. Ces ub, tsis khwv lauj, ob khub nyuj tooj no ntshe tsis los lawm thiab ces yawg Nom Xeem thiaj li xuas kav theej coj los zob tsuag tsuag tau kiag ib tug muaj zeej ntag no na. Txiav tsuag tsuag tau ib tug muaj zeej ces yawg Nom Xeem thiaj li xuas riam los mus txua tau ib rab me nyuam ntaj xyoob ntse ntse rau tus muaj zeej ntawd muab khi kiag rau sab tes. Ces yawg Nom Xeem thiaj li muab sub kiag hauv qhov cub ces yawg Nom Xeem thiaj muab hluav ncaig coj los mus pleev kiag rab ntaj uas xyoob ntawm tus muaj zeej ntawd sab tes dub nciab ces yawg Nom Xeem ntuas rau ntag. Ntuas rau rab ntaj ntawd tag ces yawg Nom Xeem txheev tsuag tsuag khawv koob ces tus muaj zeej ntawd ces muag ntha lawm thiab ntag ces yawg Nom Xeem tshuab kiag ces tus muaj zeej no lawv qab mus ntag lauj. Ces thaum uas tshuab kiag tus muaj zeej no tib pliag ntawd xwb ces hnov mas tsis paub hais lub npaum nkaus leej twg hlawv teb pem uas qhov yawg Nom Xeem tshuab tus muaj zeej no tuaj xwb lauj. Ces tib pliag ntawd xwb ces ua cas quaj mas npaum nkaus li npua quaj puag pem hauv tuaj lawm lauj, puag pem hauv dej uas qhov yawg Nom Xeem tshuab tus muaj zeej ntawd tuaj ces ua cas ua ib chim ntev loo ces ntsiag lawm, ntsiag to lawm ces yawg Nom Xeem txawm zov zov ces cov nyuj ciab thiab cov muaj zeej ntawd tsis los, nyuj tooj tej tsis los li lawm ces yawg Nom Xeem txawm pw. Yawg Nom Xeem thaum ntawd yeej lig lawm thiab ces yawg sab sab ces yawg txawm mus pw ua qhov muag qaib tsis tsawv, pw yuav tsaug zog kuj tsis tsaug zog, ua dab ntub nyiam ntsais ntawd. Ua cas ib nyuag pliag yawg txawm cia li looj hlias lawm ces thaum uas yawg looj hlias ntawd ces cas yawg txawm npau suav pom ib tug kauv xyov yog leej twg tua raug sab sab tag kev txawm cia li los mus hla ntawm yawg qhov cub ntawd mus rau puag sab tim sab laug lawm. Ces thaum ntawd yawg yeej sawv tsis tau los mus xuas rab phom tua li ntag no tiag. Tus kauv ntawd mas seej tsis seej lauj, raug mob thiab ces los tsis tau ces pom ces yeej maj mam luag luag ceg luag luag ceg puag sab tim uas sab laug sab tid lawm ces yawg ntsia ces tus kauv ntawd ces ntshav yeej liab vog liab vog ntag no na. Ces dhau plaws ntawd ces yawg mam li tsim dheev los ces yawg mam sawv tsees mus saib kiag ib ncig ntawd no ua cas tsis pom ntshav li. Ces yawg mam nco dheev txog hais tias, Ub, yog kuv npau suav xwb lauj, ntshe tus no ces ntshe yog tus dab uas kuv tua ntawd ntag. Ces yawg Nom Xeem thiaj li sawv los mus nyob nyob ib chim rov qab tsaug tsaug zog ces yawg txawm pw dua, pw hmo ntawd kaj ntug ces yawg txawm rov qab mus txiav kav theej ib hnub ces yawg txawm rov qab los mus tsev lawm. Yawg los mus tsev ces yawg thiaj li hu tsuag tsuag yawg cov nyuj ciab cov khawv koob uas yawg muab txheev xa cov nyuj ciab thiab cov nyuj tooj thiab tus muaj zeej ntawd rov qab los tag ces yawg txawm mus puag nram zos ces hmo ntawd yawg los mus pw nram zos ib hmo. Ces hmo ntawd yawg npau suav hais tias muaj ib tug yawg laus laus los mus hais rau yawg hais tias ua tsaug rau qhov uas yawg Nom Xeem tuaj pab muab tus tsiaj qus ntawd tshem tau lawm. Thaum uas yawg Nom Xeem tsis tau tuaj ces tus tsiaj qus ntawd mas phem phem tas zog pheej tuaj mus muab tus yawg laus ntawd cov qoob cov loo nrau mas tuaj mus muab nrau tuaj muab tsoo tuaj muab noj mas tus yawg laus ntawd yeej tsis tau zoo muaj ib tsob qoob tsob loo zoo nyob qhov twg tau noj li ntag no na. Ces yawg Nom Xeem thiaj li tsim los ces yawg thiaj xav xav ces yawg thiaj li mus tham qhia rau lawv ib tug yawg uas yawg Tooj Txhim uas yeej yog cov tij ntawm yawg Nom Xeem lawm. Ces tus yawg Tooj Txhim no thiaj li hais rau yawg Nom Xeem hais tias, Ub, yawg Nom Xeem na, yog koj ua koj tus npau suav li ko mas tej zaum koj muaj txoj yeej lawm, es nyaj yuav tsis ntshai dab tsi na. Ces thaum ntawd uas yawg Nom Xeem tau ua tus npau suav li ntawd tag tom qab ces yawg Nom Xeem txawm rov qab mus tho uas txiav kav theej puag pem roob los dua ces yawg Nom Xeem thiaj li mam li mus nrhiav tau plawv npoom plawv toov laj noj puag pem roob uas los dua pem no na. Mas ua ntej ntawd mas cov plawv npoom thiab plawv toov laj plawv iab tej mas koj nrhiav nyuaj nyuaj koj yeej pom ntag, tiam sis mas zoo li kab tej muab niag npaug noj tag lawm ces koj yeej tsis tau uas cov plawv ntawd noj xyaw nqaij nas pem xwb mas twb nrhiav nyuaj, koj yuav tsum yog tias mus deb deb mas koj thiaj tau noj xwb. Ces kiag tom qab ntawd los ces yawg Nom Xeem txawm cia li thiaj li mus nrhiav tau cov plawv ntawd yooj yim lawm no na. Ces uas hais li tej laus lawv hais dab neeg mas lawv hais tias qhov tus yawg laus laus ntawd los ua npau suav li ntawd rau yawg Nom Xeem mas tej zaum tus dab phim nyuj vais no nyob rau lub roob ntawd ces ntshe ib tug tsiaj twg xwb los ntshe nws yuav muab khoov tag, ho neeg tuaj mus xwb los ntshe nws yuav muab tom noj tag, thiab noj tej plawv npoom plawv kav theej tej plawv uas toov laj pem heev heev. Ces thaum yawg Nom Xeem muab tua tuag tag li no ces ntshe yawg Nom Xeem thiaj li ua tus npau suav li no no los kuj muaj tau thiab no na. Tiam sis mas txawm li cas los zaj ntawm no tsuas yog ib zaj dab neeg uas kuv hnov tej laus lawv tham tham puag thaum ub los xwb es kuv muab coj los tham rau peb sawv daws mloog ua ke xwb. Es txawm hais tias ho muaj lo twg yuam kev lawm los nej sawv daws ho tsis txhob xav li cas thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb na mog. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Es kuv vam thiab cia siab hais tias koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem sawv daws puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es nyob zoo rau nej sawv daws, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm lub caij nyoog.